Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila, ia aemaise foi le Malo tele Amerika, ia ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao matagofie, le taeao totoa, le taeao o le Aso Tofi, aso 26 o Me 2022, faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu i le suisuga o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lau susuga i le faafeagaiga, Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Maiava Esau ma le faletua ia Upulasi Mauala, lau susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Falevai ma le faletua ia Havae, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Faafeagaiga ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua, paia o aiga ma tama o tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faatalofa foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Afioga i le Tuimalealiifano Sualauvi le Lua ma lana Masiofo, Dr. Sailele Malielegaoi, lau Susuga Tuilaepa, ia aemaise foi o le Taitai Sili o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le faletua, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Le faagaloina foi le tapuaiga a si o tatou ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i aso uma. Malo le tapuai, malo foi le onosai soifua matua o lo o i ai outou. Susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresitene, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, malo le soifua manuia i lenei taeao Ailini, pea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, Aolele, tina matua ia Aolele Matapula, Trish Lemusu Muaululelei Leota ma le aiga, tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika, malo soifua manuia Telesia, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, tama matua ia Paliitele, Muagututia, Punaolo Tago, Siliua Vaasila, Vaasila, e pea foi tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Lepa Paolepa ma le faletua ia Viena, tama matua ia Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, tama matua ia Sofia Mafuta mai Niu Sila, Manualii Aso Fa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, Taatiti Moki, Siota Mafuta mai Apia i Papaloloa i Vailima, Asuelu, Mati Malaga o Ma, fetalaiga ia Asiata Gaia, Lori, faapea foi Pina Tauiliili Sio, Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii Maria Akiao, good morning, pea foi Vaitovi Filemoni Motu Elia, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Poloma Branch, Aso Lupe Pesamino, Ulalia Niupulusuleo, le susuga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua, Fafagu Lealamisa, pea foi Paula Pang, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule Lealofi, ia le agaga faaaloalo e faatalofa foi Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, ia manuia galuega o lenei aso, manuia foi pisinisi, Olomanu Usini ma le faletua, le uso ia Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, malo Lagi Aiang, ia faapea foi Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola, Sieni Seloti Ese faapea foi le Afioga ia Tupuola. Papa o Alii Paulo Ioane, Faatili Matulino Siamoa, o le uso i Moa Fiti, Ufiufi Finau, good morning. Pea foi Piuiva Mafa Slade, Rebecca Selave Taituuga, ia ma Maria S. Julia Moli, ia faatalofa foi le susuga ia le afioga ia Manusina Bert Joseph, RJS, ia faapea foi Tapusoa Tauese. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, aemaise foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai i lenei taeao. Ia malo le alausu, malo foi le alafai mai i lenei taeao matagofie o le Atua. Ia o le pese lea e ta atu foi mo tatou uma, ia aua foi lau mafuta i le Atua i lenei taeao matagofie. Mai lenei taeao matagofie o le Atua. Ia, a o faatalia le tatou inisinia, ia, e fia faatalofa atu foi i lenei avanoa i le agaga faaaloalo i si matou au tusitusi i luga o api o foliga mai Samoa. Good morning. Ia, malo soifua manuia lenei taeao fou. Pea foi Tiolui, malo soifua manuia Tiolui i lenei taeao. Ia, pea foi Sieni Seloti ese lea ua mafuta mai le faletua ia Masei, malo soifua manuia Masei, ia manuia foi ia galuega o lenei taeao Masei Apineru, pea foi Melania White, ia viia le Atua, faafetai. Tusi mai Timu Auvaa Tito, good morning beautiful Tausala, Toleafoa and Michael Toleafoa, oso ataatānoa, manuia tele le polokalame i lenei taeao, faatasi mai Iesu i lenei aso, ia faafetai tele Timu Auvaa, manuia foi lou aso. Lofi tulouna, faatalofa atu Ainuu faapea le afioga Toleafoa, aemaise le mamalu o le polokalame. Ia, malo le onosai, malo le faamalosi i lenei taeao, manuia lenei taeao manuia, a ia manuia lo tatou alo atu mo le polokalame lenei aso. Ia manuia foi lenei aso Lofi. Faafetai Piuiva, ia faafetai faatalofa faaaloalo mai i lenei taeao fou, faapea foi tama, tama Mosi, ia manuia, o igoa o le vasega lea. Tepora Mika, ia manuia foi lenei taeao, faafetai lava. Augustino Lua Falemana, faatalofa atu, maleifua mai Samoa, Ausetalia ma nisi vaega o le lalolagi. Faatalofa atu foi i lau susuga Ainuu faapea le afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike, manuia le polokalame. Ia manuia foi lenei aso Augustino. Moana Nuu, faafetai le faatalofa faaaloalo mai i lenei taeao. Tita Tau, Tita Tuala, ia, viia le Atua, faafetai. O ka le kele o faku o Tita Tuala i lenei taeao. Moana Nuu, ia faafetai faatalofa mai. Selesa Iefata, good morning lau susuga le augafaapae o le polokalame Ainuu, le afioga ia Toleafoa, susuga ia Mike faapea le au faafofoga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le polokalame, ia manuia foi lenei aso Selesa. Alfrona Gaia, malo soifua mo lenei aso fou, susuga i le Faatonu faapea oe le taupou o le polokalame, manuia o lua faiva o lenei taeao, ia manuia foi lenei taeao. Te o le faletua, lau susuga, ia faapea foi Rosa, Rosa Anna, Rosa Anna, ia faafetai le faatalofa faaaloalo mai sa Samoa, soifua manuia i lau Afioga Toleafoa faapea foi le Afioga ia Ainuu Tausala Maota aemaise le susuga ia Mike Toleafoa, ia faafetai tele lava le faatalofa mai faapea foi ia Veta Arona, talofa i lua Afioga Toleafoa faapea Ainuu le tatou inisinia, ia faafetai tele lava Veta. Felice Ioane, taeao manuia lau susuga Ainuu faapea le Afioga Toleafoa le inisinia o le polokalame ia Mike i lenei taeao. Ia, o le matou autusitusi lea, ia ae tatou pese lea. Momoli atu ai foi o tatou loto i le Atua i lenei taeao, ae tatou te le i faalogologo i se malu taeao. Sara Fili le Leapaga, ia faafetai tusi mai. 24 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS, mai sa mauga pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o le aufaipese lena a le Susuga i le Tofi o lo o faaolioli atu nei mo le faiga palota, faasauniuni atu nei mo le faiga palota i le masina fou, ia le fetalaiga ia Soalo Poka, pei ona outou silasila mai i ai i le latou aufaipese matagofie lena, ia e tātā atu ia aua foi le logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu, tagata ma lana tautua taitasi. Ia, ae i le agaga faaaloalo e faatalofa atu foi ia Olataga Tino, lea ua faatalofa mai i luga o le matou api o foliga, faapea foi Junior T Westerland, ia faafetai le faatalofa mai Junior, ia faapea foi ia lea faatoa toe tusi mai lava lea o le susuga ia Lefauaitu Misa Nanai Mafoe. Ia malo le soifua manuia Lefauaitu, malo, malo ia outou afioga o tamalii o le atunuu o lo o faailo mea moni o lo o tutupu aua le faafofogaaga a le atunuu. Manuia la outou laulau i o outou tiute ma galuega aua le valaauina mai le Atua. Manuia le polokalame, alofa atu, God bless. Ia manuia foi lenei taeao, Fauaitu pea foi Queen May. Ia malo Queen i le mafuta, faafetai le faatalofa faaaloalo mai. Ia ae Toleafoa, le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia ae o le tama faasausau a le itumalo. Lau Afioga i le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia po o lau fetalaiga foi le Tupai Loa, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, se i vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rotary Hill. Malo lava le folau manuia i lenei taeao fou, malo le onosai, ia malo foi le tautua atunuu Toleafoa. Ia, faatalofa atu foi i le Suafa Manumalo i Iesu Keriso i lenei taeao, i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu, lea ua uma ona e faatalofa, ma e uia foi ia tulaga masani o faasalalauga, ia o le alafai mai i lenei taeao i le fou o le Atua o tatou toe mafuta ai ma tatou toe feiloai ai i Lona manuia, ia ma Lona alofa ma Lona agalelei i lenei taeao. Ainuu, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa o le Atua Toleafoa. Ia, o lea e te faatalofa mai i lenei taeao. Ia, o lea ua uma le masina. Ua toe lava o ni nai aso ia e totoe, uma foi lea o lenei masina, ia e tatou laalaa atu pe savalivali atu foi i le ogatotonu, le ogatotonu o le folauga a Samoa i lenei tausaga. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu Toleafoa. Talitonu e toatele ua afemoe le folauga i lenei tausaga ona o le faamai Toleafoa. E le gata i si o tatou Malo faapelepele o Samoa, aua e ese lava mea ia e lipoti mai ese mea la e tutupu i Samoa. Ae na ou nofo i Samoa ou te alu uma e faamaumau uma lava. Ia ae malo lava le onosai i le mamalu o si o tatou atunuu. E lilo i le vaai a le tagata a o le silafaga a le Atua soifua, ia o lo o silafia lo latou tiga, ia ona o le aveesea, aemaise lava i nai matua matutua, ona o le aveesea o nai matua matutua, ia ona o le ogaoga o lenei faamai leaga ua i ai le lalolagi, e le gata foi i Samoa, ia a o lenei foi atunuu i inei i Ausetalia o lo o tatou nonofo ai. Ua tele tele le malaga a le maliu ma le oti, ia ae Toleafoa, ia e leai se loto e faia ae faafetai i le Atua e amia nisi, a o lo o faatotoe tatou e toatele, faia Lona finagalo a o tatou nonofo i lenei lalolagi. O le mea la lea, ia aua ai le faatalale le tagata i lona soifua taulealea, a Toleafoa? Ae a le soifua matua? Soifua matua, ia, na o le tatalo lava ma le tapuai. Tatalo ma le tapuai, taumafa ma taumafa maona ma fiafia. Soifua matua lena, aua e te silafia foi Toleafoa o au ou te fiafia i mafuta i mafutaga i le ao sinasina. Moi. Ka te iloa lelei ia uiga o nei mea o tinā matutua ma tamā matutua E le isi foi taimi pe ta te fia aka ea pe ta te ika. Ia ae malo lava le onosai ia te outou matua matutua. Ia o le tala a le tusi, ia o le ava i tama ma tina e faalevaleva ai aso o le soifua. Ia talitonu foi, io, faafetai ua outou maua na aso e tele, ia ona o le agalelei mai o le Atua ia te outou. Ua ou manatua ai lava le Atoleafoa ia se tasi foi o tina le ekalesia foi lea matou i o i Niu Sila. E i ai la aso e, aso sa faapitoa e mafuta ai le ekalesia a Metotisi, o le ekalesia EFKS, ia ma le ekalesia Lotu Pakipaki. O a mua ekalesia la e i ai o e fai latou tuufaatasiga, o le manaia foi ia o sina tamai nuu o Niu Sila Toleafoa. E i ai la o tausoga mai i i le nuu lea o Afega, e lolotu ai la i le ekalesia lea. Ia, o lea lea e oo la, ia, valaau ou alu, ou te alu lava ou te auai. E i ai la le tama salelologa, ua fai i lagi le folauga a toeaiina. Tama salelologa la, e fai, e fai tala malie lava le alii. Ua leva ona faigaluega i taavale a le Malo i aso ia i Salelologa ma le faaitu lena. Ia, e lotu la i le ekalesia lea e i ai, le Ekalesia Metotisi. Ia ua e silafia foi Toleafoa e ao lelei ia, ia pese goka a ekalesia ia. Ae oo mai loa, ia e oo loa foi la o fai mai pese a le Ekalesia Metotisi, ia, tu uma i luga le aufaipese, pei lava o au mea ia e fai, ia, taimi, a, taimi pese, sau le piano, sau le goka. Sau le Ekalesia EFKS, o le mea e tasi, a. Sau e goka uma. Sau e goka. Koe taimi. Koe taimi lelei pese. O le latou lava mafutaga ai foi le faanofo fealofani ai si tamai nuu, a, e le se nuu tele o Niu Sila. Ia, sau le isi ekalesia, ia na na oo mai lava i le matou ekalesia, ia, tu uma mai foi lea i luga o le matou ekalesia e oo lava i tama ma tina matutua. Ia, na ona fai mai, tu foi lea ma le taimi pese i luma, a, na ona fai mai lava o le tala a le a foi, a le taimi pese, tu i lau tuu! Matua oti atoa. Tu i lau tuu! Tu ai lau tuu. Po loa faapea ma kati. O matou mo mea o pese foi e faaleagaga ae fai faaevagalia a. Ia, se le matou pese uma, ia mai la. Ia, sau loa la, e maua foi la le avanoa o pese tagata taitoatasi. A. E ia la le tinā na Toleafoa e amalama loa le taeao, o ia foi e usu lava lana pese i Aso Sa uma. Oo loa la i lena Aso Sa, ia, alu atu loa lea o le loomatua usu le pese, ou te fiafia foi e fai se pese e viia ai le Atua. A, usu loa le pese a le loomatua. Ke silafia foi Toleafoa le pese, ou te le iloa po o ai ana le aufaipese. O lou ata lenei ou te teuina. Ae fai mai le tala a le pese a le loomatua lea, O lou ata Iesu ou te teuina. E momoe faatasi pea ma ita. Kuua loa le lotu Toleafoa, sau loa le toeaina lea, ua toeaina toeaina. Sau loa le toeaina lea mai o i Salelologa aua na te iloa au, masani lava ona alu atu toeaina e fai ana aitalafu i le matou fale, a, ma totogi mulimuli, te masani. Sau loa, Sekia, o le a ea le saoga o le tou ekalesia? Ea, o le mea tupu. Ia, o e silasila mai i le matou ekalesia, a o nai ou tausoga la e ta pese a le latou ekalesia e lelei kapia. O e silasila mai i le matou ekalesia, e matuai ao lelei pese goka. Ia, le a ma le a ma le a. Ia, sau isi ekalesia, o le mea e tasi. Ae a tou oo mai, fai mai, ku lau ku. Ia, o lea foi ua iu atu foi lea tiga usu mai lana pese, e se mai o le pese faasalemau sau, a o lea e, a, o fai atu loa, ai oe tama, e tasi le Atua lea tatou tapuai ai. Ae eseese faiga a Ekalesia e fai ai lana tapuaiga i le Atua. O le faiga la lea a matou, Tu i lau tu, logoina sauni. Ia, o lea la ua ou tilotilo atu foi la lau Afioga i le Tapaau Faasisina i lenei taeao, o lea foi ua tu mai ia le Afioga i le Taitai Sili i lana tu. Lea ua vaai atu i toeaina ma lona lima ma lana peni. Ia malo soifua manuia i lau Afioga i le Taitai Sili, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Malo le onosai aemaise foi le hero o le tatou a le tatou mafutaga. Talofa e si o tatou hero. Ia malo le onosai, malo le tauatai. Ia malo foi le lavapapale Toleafoa. I, pe O le a lau saunoaga na e taumafai mai le matou. Taumafai atu leaga lea na fai mai a i le tou le tou tou le tou ekalesia a tu lau tu a a o le mea lena na ou mafaufau ai i se tasi foi o foleni a leoleo a ia o leoleo la a valaau mai loa le isi leoleo vaai mai loa le leoleo na e command ina ia le a ah it's right a ia ua liliu ma faapea isi leoleo Esther East le isi leoleo. Ai ai se leoleo kou. Leai, leai, leaga na ua faalavelave nei uma lau tala. O ke ke faaleaga tala. A, ia ua i ai le mea ke akai. A, ia na fai mai loa le leoleo, ia savali ifo la se matua afio e ao outou. O le mea la lena lea e maua tou lau faipese. E ai le feau taua na e tau mai ai. Ma talia tu lau tu. A, lona uiga o faamanatu mai tu luma mo Iesu. A, i le mea muamua lena. A, aua e whina le ta te le i faalogo faapea mai ia le sisi taimi pese whina le a, nofo i lau nofo. A. Pe faapea mai a, amio i lau amio, le lau se pese e fai mai a, tu i lau tu lona uiga a, tu mo Iesu. Na e sao a pese a si tinā lea na fai mai a, ma te momoe ma Iesu. A. Ioe, ia vana la tātou whina le pe ia oro le taimi e moe, musu le fale tatalo. A, a nei tinā, o te iloa se tinā tatalo tele. Ma le isi mea, a, o le viiga o le Atua e nuu, a, e te le i alu atu i luga o le lagi faapea mai, a, nofo i lalo ma faamaopoopo fai mai, e alu atu e tasi lava faaupuga i tatou, o le viiga, a. O le a lava le auala e te vivii i le Atua, o le auala sili lava lena ona taua i luma o le Atua. Ia pei foi o tatou o le tulaga lava lenei taimi e taua foi le Afioga i le Taitai Sili ia Papa Setui, ia aemaise foi le tatou hero le le susuga ia ia po o le fetalaiga foi ia Laleupule a. Ia o le tulaga sili lena na taua i le le tatou ona faamanatu mai e i ai mea o lo o faapena ona atagia mai ai ia e faaali mai ai le agaga a le Atua soifua ia tatou, ia tatou loto tetele a. A tutupu mai mea nei, ia ona tatou nofo lea i lalo pei o le tala na fai mai o finale manatua lo taimi talavou. Ia, o tama ma tinā matua e te fiafia mafuta i le ao sinasina. Ia, mea foi le tatalo, a, le gata tatalo, tapena, a, tatou tapena, aua e, lea tatou te iloa le mea lea ua tupu i le tatou atunuu. Ioe. Ia, ua le mafai foi ona, a, lea o le a fai le Tala o le Tupe, ua tatou iloa uma lava, e le, vaa lena tagata foi lena e le mafaufau loloto i ai, ua tatou iloa lelei lava auala ua tutupu mai. Ia, o le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, o ia lena lea sa sui, sui Taitaifono i tupe a le atunuu. A, ia, ae Taitaifono ai le, le, le ua, ua usuia le fono, ia, po ua tuua foi le Malo, afioga ia Paele, tulou lava ia le paia o le aiga. O le ala la ou nei, ia, o, o le isi tagata e sili ona malamalama i le tupe lea la faamatala nei, na lo le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia faapea foi le fetalaiga ia Lealailepule, ia po o le hero foi o le tatou polokalame po o le failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Lea la Samoa o lo o tatou vaavaai lelei i le mea ua tupu, ae aua tatou popole. Aua tatou te popole, na pau le mea, ia tatou tatalo. Tatou tatalo ona o lea ua ufitia tatou i le faigamalo, ia tatou iloa o agaga leaga. Ua tatou ufitia ai tatou i le taimi lenei, lea tatou vaavaai i faaiuga fai mamaka mai luma o le mamalu o le atunuu, ia ua tatou vaai e le make sense ia lea faaiuga ona fai e faamalolo le tumau le Afioga i le Taitai Sili. Aua ne i o tatou faapea o le a tatou fefefe ai pe faapea o le a tatou whina le la, tatou onosai. Fai lava le pei ona e saunoa ai Nuu, tatalo, ia ma tatou tapena. Tapena i so o se itu, aua e tatou te le iloa le finagalo o le Atua, pau le mea fai le tatou galuega. Aua le faapea loa o le a faapea o le a le, le a le o tulaga ia le, a le va, tusa e, o, mea lea na fai lau tala i le tulaga lea Nuu, ona o lea e tele lava o, o isi polokalame, aemaise lava isi tagata e faaigoa le tatou polokalame o le polokalame o le, o le Maota o Sakagi. Ia tou iloa lelei, o upu ia na tou aumaia, o upu na tou aumaia e toe faafoi atu, o le faigamalo a Satani, o le faigamalo a Satani, o le faigamalo foi lena a le tiapolo. Lea la tou te omai faamanatu mai atu o le afua, i mafai ona tautala atu tole foi ia te outou, o le faigamalo a Satani, o le faigamalo foi lena a le tiapolo, lea e i ai le tatou atunuu i le taimi lenei. E le ni upu a Toleafoa, o upu o lea tou te mai alalau mai luga i fina le luga o upega tafailagi ia Toleafoa, e faamanatu mai ia Toleafoa, e tautala atu, o le tou faigamalo, o le faigamalo a Satani, o le faigamalo solitulafono, o le faigamalo i lalo o le faleie, o le faigamalo ua malepe ai le tatou faavae, lea tou te omai faamanatu mai pea ia te au i aso uma, ia ma avatu pea ia te outou i outou upu o lo outou fai mai, fai mai o le Maota o Samoa, o le Maota o Tiapolo, ia lelei, lea ua foai atu e Toleafoa outou upu ia te outou, o le tatou faigamalo, o le faigamalo a le tiapolo i mea uma ia ua tutupu mai i le tatou Faamasino Sili, le tatou Fofoga Fetalai, Tamaitai Palemia, o le tatou faigamalo lena i le taimi lenei. E le ni upu la Toleafoa, o upu ua toe faafoi atu outou upu o lo o fai mai i le tatou polokalame. O le tulaga lena i nuu. Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, o ananafi foi na tusi mai ai foi le isi tagata. Fai mai po o le a le tafeau ta te tautala ai fua i le taavale a le Minisita la e fealuai ai. Ia, e faamolemole, e matua tele lava le feau. I ai le aiatatau a le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga ma Samoa uma e tautala ai i le faaleo ai pe gagana ai i le taavale lea. Leaga o le aseta a le Malo, o tupe a le Malo. E leai se mea e leaga ai le taavale a le Minisita lea, a ia tuu i lalo o le eseta a le Malo, o le aseta a le Malo, ae aua le tuua faapea o sana aseta, aua a resitala loa i luga o lona igoa, ia ua aseta a ia, aseta a Olo ae le o le aseta a le Malo. Mea na lea e fai atu. Ia. Aua o le mea lea ou te fia talanoa i le tulaga lena, o le ia malamalama foi le mamalu o le atunuu. E tatau ona ua amatalia o le taavale, ia lea tatou vaavaai ai i luga o le taavale, o le number plate private foi lale. Ia, ou te le iloa po o faapefea ona fai o latou resitala, a o le mea ia, e tatau lava ona faaaoga le a foi le number plate a le Malo, e iloa ai Ioe, taavale a le Malo. Taavale a le Malo. E mafua mai aisea? Ona ou te talitonu, o tupe a le Malo, o tupe a le Malo. Se vagana la ua omai e tau mai faapea, Toleafoa, o le, o le, o le, o le kopi lea, o le kupe lea whina lea, a Olo. A Olo. Na, lea, mai le kopi, ia ona faatoa iloa lea o malolo Toleafoa, ae talitonu Toleafoa, o le kupe a le Malo, a o le number plate o le taavale, o la e lesitala private. Te le iloa la po o ai le igoa, po o le a tulaga na, pau le mea lea ou te iloa, e le o sao le faatinoga, ae leaga o tupe a le Malo. O le mea la lena i pei o le tulaga lena, pei la na toe la, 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 la faamalamalama pea le mamalu o le atunuu, leaga e le i teitei ou tautala faapea, ona o upu ia lea e aumai ia te au, a, o le maota o Tiapolo, lea la e mafua ai loa, lea la e mafua ai loa ona ou taumafai e toe, toe faafoi atu lava lo outou faamanatu mai ia te au, o le faigamalo o le tiapolo o lo o i ai tatou i le taimi lenei mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Faafetai Ainuu leaga o le mea e tatau ona faamalamalama. E le i faapea na, na, na fai atu Toleafoa i le, o outou lava na tou omai tau mai ma faamanatu mai ia Toleafoa. Ia pei o le tulaga lena, a faamanatu mai, ia ona ou manatua loa lea, ona faamatala atu la lea, ia, toe faafoi atu lava le tou faigamalo o le tiapolo ia te outou. Ia, malo faafetai, a o ta i ai pea la i luga o le taavale, Ia, ona la o le plate lea na tau atu ananafi, o le plate lena o le taavale e dark blue, a o le plate lea o le taavale, le taavale lea lea e i ai nei, lea na tautalagia nei, o le 42298, 42298. Ia, a o le Land Cruiser lanu paepae. Ia, o le taavale tonu lena lea e tautalagia nei e Maota Samoa, viiga o le Atua, tuu pea ia i ai ia le aseta a le Malo, ia ae aua le pei e la... Ae nuu, e lua taavale, ina i te i mix up le faafofogaaga a le atunuu. O le taavale lea lea e te talanoa atu i le taimi lena, o le 42298, e fai siaki, aua o le taavale lea a tou vaai, e luli uma ana faamalama, e te le iloa atu se isi i totonu. A o le Tulafono foi a le tatou Malo, e le mafai ona se isi taavale faapena e le iloa atu tagata i totonu. A o le taavale lea pe a tou e vaai le taavale lea ou te talanoa atu, o le 42298, ia e whina le luli uma faamalama. E na o tagata uli e whina le feoai, tagata leaga, feoai i ituaiga taavale faapenei. A o taavale a le Malo? A o le taavale la e lesitala private a. A o le taavale la e fealuai le le afea le susuga ia Olo a. O le Olo la lea ou te talanoa atu ai, o lea matou fai atu e faasolosolo ona tatou amata mai le susuga ia Laauli, e uma lava ia lenei masina ma lea masina o faamatala taitasi atu uma lava mea ia, ia silafia e le mamalu o le atunuu, a o nei tagata a o finauina le amiotonu o le atunuu talu ai, oka oka, a ia lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia mea lena e tatou atu e suesue lelei, leaga e lua taavale, o le taavale lea a le Malo lea e masani ona avatu uma e Minisita, ia ma le taavale faaopoopo la lea, taavale faaopoopo la lea, e le fesiligia ai pe o le tulaga lena e i ai. Ae tatou toe talanoa i le taavale pe a uma le tatou. Ia, malo, ia ae Mike, ia mai se tatou pese, ia ae tatou te le i o atu i le malu taeao. Savavali ae aua le vaivai Ia sa finau pe au Langatangata mai. Tautala ma le poto ua. Toe 11 minute ona ta lea o le itula le 7. Le viiga o le Atua na lagiina i le aufaipese Katoliko mai Palisi pei ona outou faafofoga ai, ia, tautala ma le poto, tautala ma le amiotonu, ia, ua toatele le au le migao i lenei vaitau. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava mo le mo le avanoa ua tuuina mai Ainuu mo lenei taeao. Ia, ou te manatu foi ae le i faia se faamatalaga, ia, po o se mafaufauga foi faaleagaga, ia, e faapena lava ona i ai pea ia le agaga o le Alii o le lalolagi, ia, e faaosofia ma faapena foi ona faalavelaveina i tatou i lea taimi ma lea aso, ia, tulaga foi ia le pese lea faatoa uma atu, ia, lena o lo o tau mai ai talai le tala moni, talai mea sao ma mea moni, i le faatalofa foi a le mamalu o le atunuu i le tatou polokalame, e saua mai lava le laina lea, na o le polokalame o lo o talai ai mea moni ma le faamaoni. I o lo o faapena ona faamanatu mai, aua ne i o tatou faavaivai. Ua mativa ia tatou i le tu faaleagaga, ia ua mativa i tatou ona o le tatou le galulue faatasi, ia ma tatou toaga e faamanatu le amiotonu a le Atua, lea ua galala ai si o tatou atunuu, ua toatele o tagata ma aiga ua femisa'i ma felotoleagaai, ia totonu o nuu ma alaalafaga, ia ona o le vaivai lava o le tatou tatalo, vaivai le mafutaga ma le Atua, ia ua tatou galala i le amiotonu o le Atua ona o le tatou lava vaivai. Ia le mea lea e i ai le lagona finale, aua ne i o tatou nofonofo, ia tatou tu i le tu o le Alii, tatou toe tu mai le tu o Iesu, e faamanatu mai o lo o soifua lo tatou Atua, mea o lo o tutupu mai. A o se mafaufauga faaleagaga mo tatou, ia po o se mafaufauga foi i lenei foi taeao matagofie, ia pe auga lava i mea o lo o tutupu mai i lenei vaitaimi. Ou te talanoa i le mativa. O le mativa ma le loto maualalo, o le tagata sili lea ona maualalo i totonu o se sosaiete, po o se faalapotopotoga, po o se mafutaga aulotu, ia po o totonu foi o le tatou atunuu. O le mativa ma le loto maualalo, o le tagata sili lea ona maualalo i totonu o se faalapotopotoga. Lona uiga, a e mativa ma e loto maualalo, ia, pei e foliga mai matuā paū lava oe i le paū e gata ai i totonu o faalapotopotoga o tagata. O le mativa i mea faitino, o le mativa ma le ma le mafatia i le lē lava o meaai. E uiga lava i galue umi ma le malosi e te galue ai, o i ina o lo o faaalia ai nisi o tulaga o le mativa. Afai ua ia te oe le agaga o le mativa, o le a e taliaina ia, auā o lo o maua ai oe i totonu o nei faapotopotoga ma nei mafutaga aulotu. O i o lo o tau mai ai ma tau faamalamalama mai ai se mafaufauga mo tatou lenei taeao, ia e malamalama i le uiga o le mativa. Ioe, o le mativa lena o lo o faapena na pe faapefea ona tatou faauigaina, ia tatou iloa tonu lava le tulaga o lo o i ai tatou o le mativa ma le loto maualalo. A faapea la tatou te mafaufau i se isi itu, mafaufau i le agaga o le Atua, faaaoga le mauoa ma le tatou lima foai e talisapaia ai latou ma le faatuatua, ma ia talia i latou ma le malosi, auā e le o oe, ae tuuina atu e le Atua ia te oe e tufa atu i e matitiva. O le, le agaga o lo o faapena ona taumafai finale i tatou malamalama, ia tatou femumuliuai. Ioe, a sau se uso a tagata e mativa, ia, ma loto maualalo, ia aua la ae fai ai se galuega lelei. Ioe, aua o le agaga lea, o le mativa foi lena le faatino. Ia ma le mativa ma le mafatia i le le lava o meaai. E lua mea na e tau faavasega mai ai tatou. O le tele o le mativa lea ia tatou, mativa i le faatino. Mativa i le faatino. Ioe. Pe faafefea ona tatou fesoasoani, aua tatou te iloa le mativa i meaai. Tatou te iloa atu lava le mativa i meaai. Ioe, ia, tatou te fesoasoani i e matitiva, pei o le Afioga Paia lena a le Atua, ae tatou, a o le mativa o le faatino, lea e pagatia ai le tatou atunuu i le taimi lenei, ma tele o aiga. Ioe, na le ese le tautala o le alofa, e tautala o le mea lea, ae mativa i le faatino, mativa. Ioe, o lea la ua tatou vaavaai i tulaga o lo o i ai le tulaga mativa. Aua la tatou te nofoai, ia tatou fesoasoani, ia tatou faapena ona tatou fesoasoani ia faataunuu faatino. Aua o le mativa lena lea e tele ai tatou i le taimi lenei, o le mativa i meaai. Ioe, a tatou vaavaai i uso tagata ua le gafatia, tatou fesoasoani, fai mai, e le o oe, o le Atua la e foai mai ia te oe ia lana tamaoaiga e fesoasoani atu. E la la e foai mai le Atua mo tatou, tatou ua maua mea, lima, ia, tatou lima foai, ua maua tupe, maua le tamaoaiga, ia tatou lima foai, lona uiga, aisea, o lo o ala mai ia oe ia le lima foai a le Atua mo e matitiva. E le gata la i matitiva i mafaufauga, matitiva i le faatino, toe matitiva i meaai, o tatou la, e aua ne i tatou vaaialalo i tagata faapena. Ia, tatou loto fesoasoani, tatou vaavaai atu la i le mativa a le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei, e mativa i le faatino. Ia, faafefea ona tatou oo atu i ai? Lea la ua tatou vaavaai, aua ne i tatou loto vaivai ma tatou faapea ua le auai le, le susuga ia Tuilaepa po o le fetalaiga foi ia Lealailepule, ia o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa i totonu o mea nei, tatou loto vaivai ai la ia lea. Leai, tatou finau o lo o foai mai le Atua ia i tatou le malosi tatou te tufa atu ai, aua lava le manuia o si o tatou atunuu. Ioe, lea la faasolo ina matitiva tatou, e le gata i le matitiva i le faatino lea e i ai tatou i le taimi lenei, ia, a o le matitiva i meaai, o le a tatou oo atu ai i le tulaga lena. Pei la o tulaga na e lua o lo o faapena ona i ai foi mafaufauga, aua tatou nofoai, ia tatou fesoasoani, ia tatou tatalo ma tatou tapena i so o se auala, ia faapena ona manuia ai o tatou a a goto le vaa, e le faapea e goto na o vaega la, e goto uma lava tatou. O tatou mafaufauga na na tuutuu i le loto, mai e tatou te fesoasoani ma tatou galulue faatasi. Ua tuuina atu ma le filemu i le nofoaga sili, e sili atu ona faigofie po o galue sili atu ona aoga i isi. O le faailoga lena o le faatinoga moni o le uiga o le mativa. Tatou vaavaai i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa pe a tuu se isi itu, o lona lea finau, finau mo le mativa faatino lea e i ai nei le tatou faigamalo, aemaise foi le Tamaitai Palemia ma le latou Kapeneta atoa, mativa i le faatino. A o le a le fesoasoani a le Afioga i le Taitai Sili o lo o taumafai e fai, e e avatu fautuaga, e avatu ai fautuaga, leaga o lea e iloa atu o lea e mativa faatino le tatou atunuu i le taimi lenei. Lea la e auala mai ai le fesoasoani a le Atua, fesoasoani mai i le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, o ia o le Palemia faauuina o le tatou atunuu, e tau atu. Ioe, e ui atu i ai le meaalofa a le Atua. E le o taofia e le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa tulaga nei. Lea ua tatou oo i le mea lea ua tupu mai e faasaga i le mativa. O lo o mativa le tatou atunuu i le mativa faatino. Ioe, o tele o faamatalaga a o mea o lo o tutupu mai, ua matua le ogatasi le futia ma le umele. Pei o le tulaga lena o lo o tatou i ai tatou. E le gata la i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ma le mea ua tulai mai, ma le fetalaiga i le tatou hero i le ala i le Pule Rimoni Aiafi, a o tatou uma lava o lo o faapena ona auala mai ai le meaalofa lea a le Atua, tufa atu, faamatala atu. Aua ne i o tatou matitiva pei o le mea lea ua tatou vaai nei. Atonu tatou te le o matitiva i meaai ma le soifuaga o le tulaga, a ua tatou matitiva i le faatino i le taimi nei. O le mafaufauga la lena mafua ona mafaufauina i lenei taeao, ona o mea o lo o tutupu mai i le taimi nei. Ia, e le gata i lea, o le a le manatu muamua e uiga i le mativa? Tulou lava. O le a le manatu muamua e uiga i le mativa? O le galue. E tau loa le mativa pei e fa very fair le galue. A. O le lagona lea o le a faamalosi ai pea oe pe a e malamalama i le taua o le vaivai o galuega i aso taitasi. E maua lo outou fiafia i le mea ua fetalai mai ai le tatou Alii i le talalelei. Amuia le auauna na te faia lenei mea pe a afio mai lona Alii. Ia, o lena e faafiafia ai nai tatou, amuia le auauna e valaau mai lona Alii, a o lo o faatino pea lona tulaga o le alolofa i e matitiva, e le gata i le matitiva i meaai, a o le matitiva i faatinoga o mea e fai. Tulaga na lea tatou, o lo o faamauina ia lea faaupuga ia po o lea mafaufauga i le tusi o Luka lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 43, e faapea, Amuia lea auauna, pe a sau lona alii e maua e ia o lo o faapea ona fai. Ia faafetai ai Nuuu, faafetai foi i le avanoa ua tuuina mai, e avatu ai foi se mafaufauga, ia po o se malu taeao foi faaleagaga, ia faapena foi le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua, uso ma tuafafine ia Keriso, so o se mea ua maua mai le tatou polokalame, e faamalulu atu foi ia se upu ua laavale le taumuliina ma le tau faamatalaina foi o se mafaufauga, ia tatou lototele i le mea ua tupu mai i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le Fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia, o tulaga na o lo o faaali ma faamanatu mai o lo o ui mai ia tatou le meaalofa a le Atua e tufa atu. Faafetai lava. Malo faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, na ia foi le tatou malu taeao i lenei aso, mafaufauga faaleagaga, ia, e mativa i le faatino, mativa i le faatino. Fai mai nisi o le matou au tusitusi, ia, e mativa le faigamalo lea e i ai nei, e mativa i E mativa i le loto mama, ae mauoloa i le loto palapala po o le loto. Lea faatoa uma nei lava ona avatu faatoa uma nei lava ona avatu le fautuaga. Malo Tim. Tino. Matua faatupu faalavelave. Ioe, aua ne i ave i ai le loto mama. Ioe, a mativa i le loto leaga, tatou o matua lau ai le a mativa i le loto mama, tatou o e lau i ai le loto mama, ioe, ae aumai le loto leaga lena e ave e tiai. E pei o le tulaga lena. Ia, ae fai mai ia Vita Arona, Amen and amen, God bless Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, Toleafoa, ia, o talitonu o le matou au tusitusi lena, Timo Auvaa, amen, ma viia le Atua, ia faafetai. Ia, Masei Apineru, amen. Ia, faaopoopo atu foi ma lau au ia, ma au au ia amen e lua. Ia, faafetai tele, sina, sina, Sianava Tevita Kioa Sianava, soifua manuia i lau Afioga Ainuu, faapea foi le Afioga ia Toleafoa. Ia, faafetai tele le mafuta mai i le mamalu o le tatou atunuu, faapea foi Romeo, ia, viia le Atua. Buffalo, Buffalo Boy, ia faafetai le mafuta mai. Seneuee Pati, ia faafetai tele le tusitusi mai i tatou Rani Suamili. Faapea foi George, George Simi, ia faapea foi ia Nati L. Howard, ia faafetai tele lava Nati le mafuta mai foi, mafuta mamao mai Samoa. Foi Asiata ka, ia faafetai le mafuta mai foi i lenei taeao. Lori, ia Lori Aka, ia amen, talofa. Ia faafetai lava Lori le faafeiloai mai nei taeao. Ia, o Selesa, viia le Alii i lana afioga mo i tatou i lenei taeao. Lua le Timoteo e lua, afai foi e finau e se tasi, Finau, se koe sue ifo le komeni a Teresa. Fai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma le Tulafono. Ia, manaia foi ia le mau mai le Afioga Paia a le Atua mai ia Selesa. Ia, viia le Atua Selesa, Aunt Tiumalu Soo, Viia le Alii, ia faafetai tele lava le mafuta mai foi le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Lucia, ia faafetai Lucia, pe tasi lea ua Al Vaaitolo, talo, a, Toilolo, ia talofa, ia viia le Atua, faafetai foi faatalofa mai. Tasi, ia faafetai lava Tasi, faatalofa mai Tanielu, ia malo foi lau Afioga. Malo soifua manuia i lenei foi taeao, Toleafoa. Faamanuia tele le Atua ia te oe, maua pea lou fiafia e sailiili i le Afioga Paia a le Atua, ia ma, ma maua ni ou manatu, ia aua le tatou polokalame, faigata foi le tatou fesagai ma le mamalu o le atunuu i taeao taitasi. Ia o le e faafetai atu lea Toleafoa, ia ae fai mai se le sa, sorry, o le 2 le Timoteo e 2 a o lona fuaiupu e 5, na ua uma ona faitau atu, toe faasao mai le tusi, 2 le Timoteo e 2 a o lona fuaiupu e 5. Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e lē faapaleina o ia pe a lē finau e tusa ma le Tulafono. I, fai mai ia Savale a Falava a Toleafoa, ia, o le Mataio e 25, a lona fuaiupu e 45, ia, ma le 46. Viia le Alii, praise the Lord. Ia, ia, e iloa foi i le matagisega faamatala mai foi latou mau i le faapea Faafetai lava i lau Afioga i le faletua ma le nofo a alo, Josa Leau, malo lava i lau Afioga Toleafoa, malo mo le upu faalaeiau mo i tatou i lenei taeao. Viia le Alii, faafetai mo le faamalosiau, ia faafetai foi le mafuta mai. Ia ae Mike, ia mai. Fai mai ia RJS i le Motufotsega, koe sau lava ma le faaupuga a Fiame, e tele vale ae le valea uma, a o la e tau mai ai lona vaivai. Ioe, o au foi matua au faateia lava foi nale i se Palemia, ae faia se faaupuga faapena, a. Matalia e te talanoa lea i vale, a. Lona uiga e i ai lou aafiaga i mea tau vale, a. Ia mea lena lea e soso mai ai ia Finale, o le, o le taitai o le atunuu, a, ia mamao ma ona mafaufauga ia mafaufauga faapena. Ia a le atagia mai le taitai o le tatou atunuu, ua talanoa mai i vale. Ia ai ai sona piitaga i se vale. Ioe, ia aua leaga e le logo malie i le faafofogaaga a le atunuu. Ia o le a talanoa mai la i vale, a o le a tatou tilotilo uma lava i le mamalu o le atunuu. O le matua toatele o vavale la e saofafai mai. Ia e pei o lena lea ta te vaavaai foi la i Ae pei e tau iloa ai e le vale faaaloalo nai lo le tulaga lea na i ai. A. E lea ma lea tilotilo atu la e fesagai lelei lava ma le vale lea fai mai o comorate, la e fesagai atu lava, mea na tau vale. O lea la fai mai le atunuu a, e le tutusa uma vale a. Ia, e le tatau ona saunoa faapena, e moni ai le saunoaga a RJS. Pei o le tulaga lena ta te soso atu ai, e leai so tatou pese ae nuu. Ia, o le tulaga lava lena ua i ai le faigamalo i lenei vaitau. Ua le faagaganaina i ni gagana e viia ai le Alii ma maua ai se manuia o Samoa ma le alualu agai i luma o le faigamalo a Samoa. Ia, a o lea ua tatou vaavaai atu i le gagana ua gagana mai ai. Ia, o gagana ia e gagana ai le aufai faleaitu. Lea foi ou te tautala soo ai ua gagana o faiga faimea malie e faaataata ai foi le mamalu o le atunuu, ia a o lea ua faaaoga i totonu o le Maota. Ioe, ana au se tagata tulou ai totonu o le Maota, ou te tu atu lava faa i le Fofoga Fetalai, aveese upu ia. Ua tuu au upu ia i totonu o le taualumaga o fono mamalu a le atunuu. E talanoa la i fono mamalu ae e foliga mai ai o lo o faamatala mai i uiga o ia upu, o latou, e le tutusa le isi vale ma latou vale. O le pe a e nofo lava oe ma ma feliuai le uiga o tala, lona uiga ua tau mai e latou, o latou la e valea. Lona uiga e feoloolo, lea e faapea mai Finale, e feoloolo le latou valea la i ai, i le valea lea e talanoa mai ai tagata. Ia ae le iloa nei, tatou te le iloa o latou e valea ai nuu. Ana le gagana mai ai lava tatou te le iloa. Ana le saunoa mai le vale, ou te le iloa o latou e valea. Ia pei o le tulaga lena e na ona te tu i luga aveese ia faaupuga i totonu o taualumaga o le tatou. Aisea? Leaga e le valea nei tagata e nofo atu. Ioe, afai la o outou na e valea, a, atonu la o nisi vale o le tou vaega la i fafo e le o faalogologo, lea e faalogologo mai, lea e faatatau i lau tala, a o matou e nofo ai, e le o matou ni vale, a, aveese, a. Lona uiga, la fai mai, e le, e le valea uma vale, lona uiga, o latou a vale, a. Ia, pei o le tulaga lena e fina ai, lona uiga pei e foliga mai e i ai vale malolosi. Matua malosi o le valea, e i ai le vale, a, na o le vale, a. Ia, o le uiga la e faatatau lana faamatalaga, a, ia, e malolosi atu matou vale i vale lea tou te talanoa mai ai. Ia, e pei o le tulaga lena. Se Toleafoa, ua tatou talanoa foi i mea nei o vale a. Na ou vaai foi i luga i le, i le, i le, i le upega tafailagi i Samoa a. Ai la ia si, i si vale faataitai lea, aua ua toatele le mea sau e nofonofo o le tinā la a. Ai la e faafesagai lelei ma le Gold Star lea sa i ai i aso ia. Ai la o lona ia lava lena polokiko e nofo ai lava a. Ua tuai la le sau a le tinā lea, a o la foi ua nofo mai ai le isi tamaloa a. Sau loa lea o le tinā lea, fai le misa ma le tamaloa lea, ua kagi lava ma le tinā, fai mai le kagi a le tinā, O i e masani nonofo ai e kele ai au tupe. Ia, o le mea lena lea le toe, toe, le te alu ese leaga e manaia le mafaufauga lea na aumai e LJS ia te au. A, ia, o lo tatou talanoa i vale. A, ioe. Se o tagata toe faitau tonu atu vale, a, koe sau lava ma le faaupuga a Fiame, e tele vale, ae le valea uma. A, o la e tau mai ai ia lona vaivai. Lona uiga la, a, e tele vale, a, ia, e tele vale ae le valea uma, a, e tele vale ae le va. Lona uiga la, a, e valelea uma tagata i le vaai a Fiame, a, ae malosi ai lava lona valea, a. I le faauigaga lena a Toleafoa ia, a, aua o mea la e... Se malo Tole. Leai. Tatou uso pese te ua masae. Ua faaleagaina foi le matou itupa se. Ia e Mike, ia mai se tatou pese faamolemole. Thank. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu, viiga o le Atua pei ona outou faafofoga mai ai, ia, o faafiafia pea mo tatou i lenei taeao matagofie. Ia, lele vai, Vaimauga, oi, o le Malo faataitai. Malo lele vai. O feao Titus Swan, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Manuia e faatalofa atu ai lau Afioga i le Fatausala i Nuu. Ia, lau Afioga Toleafoa, ia manuia tele le alo atu mo le tatou polokalame i lenei taeao manuia. Tasi pea le Atua mo oulua. Faamanuia le Atua. Ia Sandra, ia faafetai, faailoilo tisasa, faailoilo tisasa, ia faafetai tele. Olataga tino, ia malo lava. Seumalo Fereti Fuga, malo lava Toleafoa, sili ai na e alu e fai sau faleaitu. Malo soifua manuia i lau Afioga Tagaloa Vincent, ia good morning Ainuu, Iliganoa Savanaia, ia ma Toleafoa, mafuta atu i le tatou polokalame, ia malo lava i lau Afioga, ia faapea foi ia Mokesita Lotomau, malo Master Toleafoa, Olataga Tino, ia malo. Tai lava. Ia Felise Ioane, faafetai i le inisinia mo le polokalame matagofie o viiga o le Atua, ia viia le Atua. Se faatalofa atu po o i ai Atanua i luga o le Ia, le agaga faaaloalo, matou te faatalofa atu i lenei taeao i lau Afioga i le ataatanoa Tesa. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, taeao o le Aso Tofi, le aso 26 o lenei masina. Malo le galue, malo le tautua atunuu Atanoa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei foi taeao i lau susuga Nuu, ia na ou faatalofa foi lea i le Afioga a Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia Mike ma lo outou sa seetolu i lenei taeao. Viia le alofa o le Atua ua tatou aulia mai lenei aso fou. Faatalofa atu foi i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai i so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise foi totonu o Ausetalia i tama ma tinā matutua, ia e le gata i lea, ia o le tapuaiga a nai o tatou tagata, ia faapena foi ona ou faatalofa atu ai ia i le paia maualuga ia o le autusitusi o le tatou polokalame, ia i latou i luga o le upega tafailagi o le api o foliga, ia ae le gata foi i lea, ia o luga o le YouTube. Ia malo le soifua mamā ma le lagi i lenei taeao. Viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua, ia lea ua tatou taunuu mai ia i lenei foi aso fou. Aumai e i ai lo outou soifua ae o so matou ola. Matou te faatalofa atu mai Samoa nei i lenei foi taeao, ia i le manaia o le matagofie o le susulu o le la Toleafoa ma Aenu, ia i lenei foi taeao, ia i Samoa nei. Malo le soifua i lenei aso. Malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tofi, ia po o lau Afioga foi i le Atatanoa i le Tesa, ia o le Tusitala Faamaoni ma Talamoni, ia o faalupega lava na o lo o faapena ona aumai i totonu o le tatou vasega i lenei taimi, a, o Talamoni ma le Faamaoni. Ioe, ia aua o le tele lava o fina lea o mea ia ta te faalogologo atu ai Atatanoa i isi foi ia polokalame ma isi, e le sau ai se upu lena Talamoni ma le Faamaoni, a, pei e poloka, a, e sau lava, ia o tatou tala lena mo lenei vaiaso, ina uma lea ia. Ia, o tatou tala ma lenei vaiaso, aua foi la a sau i luma o le faaupuga lena, ia o pau lea o le tagata o lo o aumai ai Talamoni ma le Faamaoni, ina e vaai lea i paupalauvale atu i le mamalu o le atunuu, a, tatala pepelo. Ia, a lea la e faalogologo i so o se taimi e te saunoa ai, o lo o tusi mai le vasega tala moni ma le faamaoni ma le tatou tusitala faatuatuaina mai Samoa, o lo o aumai ai tatou tala moni, o lo o faapine mai na e le aufaipese mai le aufaipese o le tamaitai o le mauga, Lalovaea, ia po o le aufaipese o le Palisi, o lo o aumai ai talai le tala moni. Ia, malo lava le soifua i lau Afioga o lo o talaia le tala moni. Atanoa? Ia, vai. Loa loa le tiapolo ua tau le tala mai. Le a toe taumafai atu le tatou le tatou tusitala o le tala moni a le Afioga i le Atatonu Tesa. Ah, leaga ni le tiapolo lia matua. Ia, ia la ua te ua disappear ia le le isi fofoga a lou uso mai Samoa. Ia, a o le tulaga lena, toe vili mai a Tatanoa, ua motusia. Na fai mai lava Mike e fai sina vaivai o le internet i lenei taeao. Susuga ia Dan, fai mai ia, Toleafoa o le Malo o Vale ma le au kalepe fale o le latou igoa fou na faavesi atunuu soli tulafono. Ua Toleafoa, manaia tele le suafa lea. O le suafa sao la lea. Fai mai ai Dan, Dan malo lava. Faavevesi atunuu soli tulafono. Faafetai tele lava mo le igoa e tatau ona faaigoa ai le vaega lea. Lea na mafua na oo le mafaufau o Toleafoa i i, leaga o lea mai fua faaigoa le Maota o Viiga i igoa. Ia lea la ua mafua ai loa ona liliu atu loa le Maota o Viiga, tau atu sao le latou igoa e tatau ona i ai. Aua e le mafai ona latou suia le igoa o le polokalame lenei, leaga o le Maota o Viiga. Ioe, e mafai ona tatou suia le latou suafa, a, i le suafa lea, lea ua aumai nei e Dan, faavevesi atunuu soli tulafono. A, o le manaia o lea suafa. Lealovi Curtis, ia talofa i tou afioga, faamanuia le Atua. Ia, malo la sapelu maai i le matou vasega i le tele o Heart, le iloa la po o le tou vasega lena e tele o Heart lang pulu ae malo ia. RJS, Toleafoa toe fesili atu ia Tanoa pe fia ni sese o wi tagata e iloa ai ua sese. Ia lona uiga o le fesili lea la ave a Tanoa. Ae se i uma ona ou tali se i lau atu ia mafaufauga o le matou vasega nei taeao faamalu ai. O lea ou te tau manatu pe sao lau faalogo, fai mai e le se harmony o le agreement a o le deed of settlement na la sainia ma Papastui. O lea la e uiga o le suiga o faaupuga ma le mimilo upu. Mo'i lelei. Paula Banks, Talofa Tanoa le tatou tusitala faamaoni, malo le soifua manuia i lau Afioga, viia le Atua i lenei taeao fou. Aso Vale Faalaavaau, good morning Atatanoa, viia le Atua. RJS, O ova foi maloka le iloa po ai nei upu o le mavaega tuua. E pei na le fia faataitai foi latou ia Papasitui e le tusa ma Papasitui. Ia, e le taitai lava e oo foi ia te au RJS o tulaga foi na sa ou faalogologo faapea, o fea mea, o tagata pei ua taumafai e sau mai ni mea e aveese ai finagalo ma mafaufauga o tagata. E leai lava ma se isi e folo i na mavaega RTS, o mavaega lava na ia ia o lo o faamatala i totonu. Te le iloa po o fea e faavae ai ona mafaufauga. Ai ua aka e Fonotoe i le Deed Settlement Agreement a Fiame, aua o Lauofo o le loia. Mo'i lei RTS, Tai Lua Falemana, taeao manuia maleifua mai Samoa Ausetalia faapea foi paaga masani o le tatou polokalame. Ia, viia le Atua manuia le polokalame i lenei taeao, faafetai tele lava. Aso Vale, ia, tatou loto tetele ia ona o le Alii, tatou malōlō uma ai i nei faafitauli, ia, tatou malolo uma ai i nei faafitauli. Ia, o mafaufauga na o le matou vasega i lenei taeao. Sianava, Sianava, Toleafoa, faatoa ou vaai lava lea i se Palemia fafine ae kaufeai, fai mai e tatau ona sei uma i luga le fatu. Sei ma le aa. Sei ma ona aa. Ova le le mafaufau ma le le faaaloalo. Mo'i lelei le finagalo lea Sianava, Sianava. Ioe. Ia, ona ua tatou iloa uma lava, o upu e faamatalaina mai ai le tagata. E leai ni upu o le agaga o le Alii e aumai ai, momoli mai le message i le taimi lenei mo le tatou atunuu. Ia, e pei e foliga mai na o le kaufeai lava le mea lena e fai Sianava. Ia, Revelation 14, aua le popole, tatou tatalo mo le tatou hero faapea foi le afioga ia Papa Stui, faafetai Upulasi Mauala, o la e pule lava le vale ia o Fiame. O lo o siosiomia ia e vale, ia mo'i lelei. O ia lava na fai mai e vale, ia o la e siosio e mali. Faafetai lava i lau Afioga i le faletua. Ia, a taua vai, taufua mativa i le agaga o le Atua le tatou Palemia ma lana faigamalo ua latou le maua ai se agaga faamagalo. Mo'i lelei taua vai, taufua, ia, Bird Joseph, ia, o taunuu mai si uso. Ia, le afioga ia Manusina Bird Joseph, ia ma le latou vasega, ia, latou o lo o faapena ona puipuia le saogalemu o le lalolagi e ala atu i le Malo tele o Amerika, i le latou vaega o le Hamo. Bird Joseph Amene ma Amene, talofa i le tatou polokalame Maota o Samoa Viiga o le Atua, lau Afioga Toleafoa ma le Tausalainuu, ma le tatou inisinia ia Mike faapea foi le tatou paaga tusitusi. Faafetai lava Bird Joseph, lau Afioga Mansiuna, ia e ui lava na tele tausaga e auai i tulaga pei ona e auauna ai, ae matua lelei lava lou faa-Samoa. Manaia tele lou faalogologo atu i le gagana o lo o e talanoa mai i le tatou ia atoa le afa ma tulā ma le afa o tatou talanoa. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, e faatasi le Atua mo outou, o lo o faapena ona outou galulue faatasi, ia maua foi e outou le filemu o le Atua, ia, aemaise ai ia tulaga o lo o faapena ona outou auauna ai i le lalolagi atoa i le puipuiga o fanau a le Atua i lenei lalolagi e ala i taua. Ia malo lava, ia onosai foi, ia o le a foi ni faaupuga paopapa, ia onosai foi le tatou vasega. Ae ia o matou manatu na i lenei taeao, ia Miti Edwards, amene ma amene. Ia faapea foi Henry Atugavai, amene, faafetai upu folafola o le Alii, God bless. Faamanuia le Atua i lau Afioga i lenei taeao, ae nu te iloa matua leaga le internet Samoa. Ia, malo foi le onosai. Ia, o Joyce Siliva, o au ou te ata i le au i le auli malala i lana avaavau ma tau napa i ona nifo faapipii o o. Se matua leaga tele lenei vasega. Auā ana o se auli e ola i le paoa, e alualu lelei lava ia i ona manatu faataitai, ia, ae o le o la e tapili mai tua malala o le auli. Faamanuia tiute ma galuega o lenei aso. Ia, malo faafetai lava Joyce, ia saolelei lava. Tulaga lava lena e i ai tatou Malo, ua le gagana lava le tagata mai lona loto, ia ua gagana mai loto o isi. Ia, talu ai o lea Telesia, ia faafetai. Viauvae, faafetai. Mafuta mai, faapea foi Laila Mila, ia faafetai le faatalofa mai. Arona Salvation Paulo, ia faafetai le faatalofa mai i lenei taeao. Ia, o le tatou ataatanoa lea ua taumafai mai i i. Talofa, Foa. Ia, faafetai i lenei taeao. Ona sa i mea tanoa. Ia faapea foi ia Lupe, ia faafetai tele le mafuta mai i lenei taeao i le tatou Leaupepe, Leaupepe Pili Ioane, ia faafetai. Namulauulu Afoa Sunu Afoa, ia faafetai tele lava le mafuta mai le mamalu o le atunuu. Ae Mike, ia mai se tatou pese na, a? Faatalofa atu lea pe lea ua sau atanoa i luga o lau telefoni. Talofa i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Talofa atu i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei taeao i lau susuga Aunuu, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao. Faaletonu atu le tatou laina, a. I. Ia, o lea ua on mai luga o le laina o le tausala. Ioe. O lea e mafua na tutupu nei mea, ona o le saunoaga a le Tamaitai Palemia na fai mai, e moni lava e tele vale ae le valea uma vale. A, pei o le sao lena. Ia, fai mai, e tele vale ae le valea uma. A, se faalogo oe i le faaupuga, e tele vale ae le valea uma. A, o le a le uiga o le faamatalaga lena e tele vale ae le valea uma? A, e tau mai ai, a, o ia o le vale. A, pe a tuu a se isi itu, a, o ia o le vale. Lona uiga la, ua ita lona vale, a, i isi vale. A, e faalogo i le faaupuga, a, e tele vale, a, ae le valea uma. Ia, tailo po o le a sou faauigaga le ataatanoa o le tesa. Talofa atu i le Afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia e a foi e. Vale, fagu e ma e ese le mea tatou te vaai. Atanoa, O maua mai. Ia lea faatoa maua atu, mafai lava ona toe amata mai lau saunoaga faamolemole. Ia, ia malo lava faafetai ia Toleafoa i lenei itula, aua ia au lava ia pei ona e fesili foi lau Afioga Toleafoa, e ia au lava ia, ou te iloa i i le level foi lele o le ituaiga mafaufauga lea e i ai i totonu o le Palemene. Aua o le Palemene a Samoa, o lo o e ave i ai le faatumutumuga foi lea o o taitai o le atunuu o le itumalo, o itumalo taitasi. Ia lea saunoa faapea, ia ua pei o ni upu tuulafoai foi lea le i totonu o lo o faia i totonu o le Palemene. O upu ia e fai mo mea o jokes foi ia tamaiti ia e fai i tua. E o upu na e lafo i ia foi ituaiga i mea o mea foi ia ulaga a le a tamaiti ia o tulaga faapena, ae le o se upu e faia i totonu o le Maota Fono a Samoa. O lea e faalogologo le toatele o le tatou atunuu, ia lea e fai ai nei upu faapenei, regardless po o fea le mea la e agai ai ia le a foi ia, ia la e agai ai le saunoaga, ae i lou lava manatu, sa le tatau lava ona faia se upu faapea i totonu o le Maota Fono a Samoa. O le Maota Fono foi lele, you know, e faamemelo i ai, o le Maota Fono foi lele e maualuga i le silasila a le tatou atunuu. E leai ni mea faapea foi lele e faia i totonu. E leai ni mea faapea e faia i totonu. Pei o lau faafesili na ma lau tali puupuu atu lena i ai ia Toleafoa. O le tulaga foi lele na o le tulaga foi lele o le tulaga foi lele o le faanoanoa, leaga e le tatau ona faia ituaiga saunoaga ia i totonu o le Maota Fono. Ia pei la o lau tali puupuu atu lena i lau Afioga Toleafoa. Ia au i le a foi i le mataupu lea. E a foi i le tele lava o le faaletonu lea ua tualai mai. Ia, ona soona felafoai ai lava lea o upu, ae le saunoa, you know, i le mea la e agai i ai. Saunoa i le mea la e agai i ai, mafeifei faalelei upu o le tatou Palemene. Leaga e le o tu lelei. O le tele lava o taimi e te faalogo atu, o le, e pei e foliga mai e malu le leo, a o le, a o le, a o le saunoaga la e sausau mai ai, oi, e matuai, e mafai lava ona e faauigaina foi lele i lou tone, le a foi o au upu, ia o le, o le, o le, o le, o le level la i ai lou siufofoga, e pei e tulaga faapena foi lele ta te nofo ka ita mo ka mafaufau i ai foi lele, ia i mea faapenei, ia ae togi mai loa ma le upu lea foi lele, you know, e vale ae le vale umi, ia ua matua oo lava la le tatou Palemene i le the lowest ia au lava ia. I le a foi i le vaega lena ua Toleafoa e le tatau ona i ai ni saunoaga faapea e faia i totonu o le Maota, aemaise lava o taitai nei o le tatou atunuu lea tatou te talanoa i ai lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Moe lelei, o ni le gata lena, a ua atagia mai koe ngā tagata i ai latou. Lea ua, ioe, ua atagia mai tagata i ai latou i le faafofogaaga a le malu o le atunuu. Ia lea la ua faapena ona saunoa mai le matou vasega i lenei taeao, ona pei e talie, ia e le o se tulaga lena. Pei la le tulaga lea na fai ai foi le matou malu i le taeao i lenei taeao, ua mativa i le faatino, a, ua mativa i le faatino le tatou atunuu i le taimi lenei. Ia, o le faatinoga la lenei, o upu e faatino ai le fono a le atunuu, ua mativa, a, ua leai ni upu, ua leai ni upu e aumai ai i fafo, a. O le a lou silafia i nei mea o mavaega tuua? Lea na taua e le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le mavaega tugutu i lou lava i lou lava lagona foi lele, ia o se o se mavaega foi lea e na ona tau lava ona tatou talanoa ai ona uma ai lea, ma malilie i ai, aua o le mavaega tugutu lena, a o le mavaega foi lea tusitusia, ia pei o mea na foi lele i le tatou lava faatemokalasi lea e i ai, o mea tusitusia e taua, aua o le mavaega foi lea e tuugutu, ia e le, a ua uma lava lena, a e le i ai lava pe na e faalogo i ai, e te le iloa lava pe moi na fai se, se a foi se, se a foi se, ae te le iloa pe na fai se se mavaega, e a foi ona e iloa ai laia, ia o lea ua uma ona faamaumau. Manatua foi, o le lalolagi lea tatou te ola ai ma le faatemokalasi lea tatou te o ai, e taulia ma amanaia mea tusitusia. E taulia ma ia mea tusitusia. E le, taulia, ia ni mea foi lele e te, e te a foi e te, e a foi gale e lua te talanoa ai ma se isi, ae leai se faamaumauga tusitusia. Aua o le mea la lena ua e mafai lava ona alu lau, ia le tagata lea na lua fai mavaega tuugutu, ia e mafai lava lua alu a te i ua toe ese le mea e alu agai i ai, e ua sau fai mai se leai ou te le i faia atu lava lena tala. A, aua o le mea lena e maua ai mo mea o le, o le a foi o le mavaega tuugutu. A, o le mea lea o le alu la faapea mai, e leai ma se tama mavaega faapena na fai. A la e fai mai na fai le mavaega. A leaga o le mavaega tuugutu. A, pei la o le, o le, o le, i lau na faauiga foi lele o upu ia e lua i le gagana, i le gagana o le tatou atunuu, e ese lava le mavaega tusitusia lelei, ave faamau lelei, a, ia ma le vaega, ma se mavaega tuugugutu lau Afioga Toleafoa. I, ia, ma, o le, o le mea e fai ai lau faamatalaga pe tau suesue atu ai le mea lea e fai mai e faamalu ai, o lea ou te tau manatua pe sao lau faalogo fai mai e le se harmony of agreement a o le deed of settlement na la sainia ma Papa Stui, o le a le uiga o le suiga o le faaupuga ma le mimilo upu? Ia, lea la e le fai mai ai RTS, ia na le ataata lava o finale o finale o Fonotoe, aua o ia le loia. A. Lea la ta te vaavaai atu ai i tulaga nei, ma le tulaga nei, ia, ua alagatatau lava ona toe ave le mataupu lea i le Faamasinoga e aveese le, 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 a, leaga lea foi la ua lua ia faauigaga lea e aumai, a. Lea, lea ua lua, a, e na amata mai o le, o le, o le, ese le agreement lea na fai na amata mai ai, ia lea la ua ese foi le mea lea ua agai mai ai ia le Tamaitai Palemia, a, leitioa a fai mai e moi e, e, e valea, a, ae le valea uma vale. Okay, e le make sense, e le valea uma vale. Le uiga I don't think so. E ai vale le totonu o le Palemene e le valea. A, tanoa. A, lona uiga. Well, I don't think so. Ua pei o le, pei o le, o le, o le a foi, e oo foi la i lau faitau foi lele i ai i le maitau i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i le Maota Fono i le Aso Lua, lea na tea atu nei. Ia aua e pei lava o lau tau maitau i ai foi lele o lo o faapea mai, a, e ese lava ia le, ia le, le, le moliaga lea o le i Tui lea na moli ai Tuilaepa agai i o i le Faamasinoga ma faia mai ai lana faaiuga, a. O lau maitau lena i ai, ese foi ia le ae i le Tui lea na ave ai e, a, foi e Tuala Ponifasio ia, ia ai foi ia, ia Tuilaepa ma Lealailepule i totonu o le Palemene. A, aua leaga lea e toatele lana finau atu, you know, o mea o le, o aa i le tui, o mea, o mea na e lua. A, ae o lau faitau i ai i le saunoaga, ou te le iloa pe na e maimoa i ai ia Tuilaepa, a, a, o, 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 o le, o le, o le, o le, o le tulaga o le aa le tui. A i tui, ia Tuilaepa lea na molia i le, i le a foi i le Faamasinoga Maualuga. A lea foi e faapea mai, a, o lau faitau i ai i le faapea mai e Fiame, a, o aa foi i le tui lea na ave ai e ai foi, ae eseese mea na e lua, a, eseese aa i tui na e lua, a. Ia, ma tau faamalamalama mai ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia, a, ia le eseesega lena foi lele, aua tonu la, ia la la e pei ona maua mai, e ese la le, le a foi le deed of settlement lea na fai. O lana saunoaga lea e te maitauga, a, e ese le contempt of parliament, ese le contempt of court, a, o le mea lena lea, lea, lea ou te iloa la e tau aumai ai lona mafaufau, ona o totonu o le Palemene, ia ma le Faamasinoga, a, lea la e faapea, la e taumafai finale e faapea, e ese lava ia le aatui i le Faamasinoga, ese le aatui i le Palemene. E ese la ma lau faauigaina. O lau faauigaina, o le Faamasinoga o le aatui, aaitui, ia a o i i le Palemene, o le aa sofanua. Vaai la i ai. Ia la ua fai la sina o le masaniga lava le upu, o le aa o le povi, a lea ua sau solofanua, ia ua le talafeagai tele le. Leaga o le upu lea aaitui, e mafua ona o tuuga solofanua. A, na lea na mataulia foi o Paulo lea na fealuai i lona solofanua foi lea e tafasi ia tagata e, e tagata e foi e auauna i le Atua, le tagata o le Atua, a. Kau atu lava o Paulo i lea tagata kau alu atu malaga Tusi Paia, ia faaomatia e Paulo ma ave faafalepuipui. Ia, lea la na tai ai loa lea o Paulo i le Agaga Paia o le, i le pupula mai a le, le Agaga Paia. Ia pau ai loa i lalo ma faapea mai loa lea o le siufofoga mai le lagi, a, o le Atua, O le a le mea ua e aaitui mai ai ia te au? A, o le faaaogaina la lena o le upu lena, ia lea la o lou ou ia lagona, tonu la o le fale faamasino, ia o lea na faaaoga ai le aaitui. Ia, a o le vaega la lea le Palemene, ia ua le aaitui la, ia ua aasolofagua la ia. Talofa e Scotty. Ia, o le, o le tulaga lena, a, e, e, e matua le, matua le talafeagai ia te au lea faaupuga, a, e le valea uma vale, a. Ia, o lona uiga... O le ota Matalena, a, a le fasi o Pau. Ia, e o a ituaiga saunoa mamalu e ke finagalo i ai matou te tautatala atu ai. O lea e tautatala i le mea lea na saunoa mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le valea uma ni vale i totonu o le Maota. Ia, afai foi la o oe le isi vale, ia faamalulu atu, o le a ave foi la oe i le mea e i ai vale. Ioe, ave le pa vale. Ioe. Ai ua tumu le isi pa ae ave le pa vale. Ia, pei o le tulaga lena. Ave le pa o lo o faapena ona maua se avanoa. Ah, E o tagata e matutua e lei mafaufau. Ioe, le tala lena a le isi faifeau, fai mai, Toleafoa, malo le onosai i tagata e tele o tagata e leai ni faiai. Ia, o le tasi lena lea o se faiai, ia le, o ai le igoa? O ai le suafa? O Matalena Alefasio Pa, o Leota. Ia, Leota Matalena ale ia. Ia, e la faaleaga e fua ia e noa manaia ma ngā taualoa nai aiga. Ia, o le sui na, a, o lau le taua la le suafa, o le sui na, ia ave le fale na e fai mai fie mea nafi e le valea uma vale. Ioe. Te ofo ta ita pe a na iloa faauiga lea upu e le valea uma vale. Nongo uiga e pei ua ita le isi vale i le isi vale. Ia. Atanoa, a, e, Ia. e, le, e le o le fa, Well, I, yeah. e tau na faapea lana Aua pei saunoaga, tau na faapea le saunoaga Fiame, a, faapea, a, e le o ni vale ia lea e te, a, tou te fai mai ai. I. E le o ni vale, a, na iloa loa la ia lea, e le o latou ni, ni vale, a, e le o ni vale ia e tou te fai mai ai. Ioe. Ae sau le faaupuga, a, e le valea uma vale. Lona uiga, ua ita lona vale, a, ua vaai atu ua malosi mai le isi vale. Pei o le tulaga lena a tatanoa, i sau folo i faaupuga, a, i le upu lea o mavaega tuua, a, o mavaega tuua, a, o mea ua mautū, a, ua, mea ua, ua uma, a, mataulia foi la mavaega tugugutu, e faasino lea i se tagata foi nale tulou a, se tagata ua maliu, a, se tagata ua maliu, a sa i ai sana saunoaga na fai mai, a, na fai mai lava le toeaina, a, na fai mai lava le toeaina, ioe, e nonofo si au vaega lea i i, a, a, e, o lea la e faamatala e tagata nei, le tagata ua oti, i mea la na tau o le mavaega ua tuugugutu, a, tuugutu, na tuugutu mai i le la toeaina ua maliu, ae le i, a, e ese la ma le mavaega tusitusia, a, le harmony agreement lea na fai, a, ua i ai o le mavaega o le loto gatasi, a, tusitusia, lea na saini ai ia Fiame ma, a, a lea ua sau nei, a, lea sau nei ua ese le, le, le settlement of agreement, le mea lea ua sau nei, ua ese foi le faaupuga, a, na o ni pepa, a, settlement luga na o ni pepa finale, a. Ae, ae ua leai le upu lea o le, le loto gatasi, a, harmony, harmony, ua loto gatasi, ua tuufaatasi, a, auau faatasi. A lea ua sau faaupuga ua ese, a. O le mea lena ua fetaui lelei lava lana faaupuga lana, e le valea uma vale. A, ia, o la ua tau mea e ia ia. Ia, pe a fua la i mavaega ia e taua mai nei, o le mavaega lena tau o le mavaega ku, a fuiga lea tuua. O fea e apalai ai le mavaega lena? O le pau lava le mea lea ou te iloa o le mavaega tuua e faasino ona le faavae o Samoa e le toe suia e se isi. Ia. E o lou lava talitonuga. E le toe suia e se isi le faavae o le atunuu. E ala ua sui e latou, sui e Satiu, sui e le alii lea o Satiu. Ua lagolago e latou i lalo o le faleie i upu faigofie pe a faapea e le malamalama uiga o upu. Ua sui e le Faamasino Sili, leaga lea na fai mamata mai lava lana saunoaga, fai mai, e faaaoga, e faaaoga loa. Ioe, e faamoemoe lona faaaoga i le malelega a Le Ao o le Malo ua expire. Ioe, lona uiga o le ola tatou i luga o le faavae expire, ola i luga o le faigamalo o finale ua o le mavaega lea, mavaega finale a lea na tatou talanoa ai nei. Ia, o le mavaega lena a Tanoa, o lea ua sisio i ai le tamaitai Palemia, o le tatou faavae. Ia, tailo i ai, o le agaga tonu lena ia te au, o lo o gagana mai lava. E te iloa e matua faalumaina lava le tatou Palemia ma le tatou faigamalo lea i ai, e le toe mamao lava Tanoa. Matuai aumai lava e le Atua tama valevale e matua faaalia ai le latou talepea o le faavae o le atunuu. O le faavae lava lea o lea ou te finau atu i ai, o latou uma lava ia e o e puipui le mea sese lea na fai, ia, lea a tatou faatalitali, ia tatou onosai. Pau lava le mea, ia umi le ola, upu na toeaina, umi le ola. Ia e vaai i mea nei. Lea lava tatou vaavaai i se faigamalo solitulafono, soli faavae. E la ua iu lava ina fai se faaiuga faapenei i le susuga i le Taitai Sili atu le EPA, faamalolo le tumau. O le a lena ituaiga iuga? Lea na uma faamalamalama e Fonotoe e i ai le piliota. Ae fai mai, fai mai le Taitaifono, fai mai, a fai atu nei la e 10 masina o le a? A fai atu nei la e 30 masina o le a le tou tala? A fai mai nei le susuga Laauli, fai mai, fai pe a faapea mai e 5 tausaga, a? O ai, o ai latou te fuahaoina le atunuu? Vaavaai la oe faaupuga e tau mai ai, la ua sao lava le faaupuga na fai e Fiame, a? Ia, o latou uma lava o vale. Ioe, e le valea uma vale. Ioe, o lona uiga, o latou uma lava o vale. Ua ita le latou vale ua avatu ni faaupuga. Ioe, e pei o le tulaga lena a Tatanoa, lea la tatou oo i le faaliliu, le manatualia o le mea lenei, na mafua mai e latou. Ia, na, o le faaliliuga lena o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, nofo lava latou ma tau mai le mamalu o le atunuu, o latou o vale. Ia. Ia, e moi lava. Toeoa. I, saunoa mai. Oi, ia, sa, malo lava. E a foi e, ia, ia pei o le, o le tulaga lena le e tau maitau i ai i vaega ia, aua e pei o le mea lena o la ua faauiga, faauigaina lena o le saunoaga lena lea na saunoa i ai le Afioga i le i le Tamaitai Palemia. E sao ai lau faaupuga lena e na fai mai, a, e le faapea e a foi e, e le faapea o vaivai lenei itu, ia, ia pe a foi lena itu, a, ae e, o le, e toe foi lava au i le tulaga lea foi lele, o upu lea e felafoai i totonu o le Palemene, a, aua o lea e tau tuuai foi lele, o lea na saunoa foi lava le Tamaitai Palemia i le vaega lea foi lele faapea foi lele, o upu ma uiga ia e faaali i totonu o le Palemene ua le talafeagai, a, a la foi a saunoa mai ia, ua matua le talafeagai lava ia foi ia upu e lafo i totonu o le Palemene, a, e le o talafeagai upu e lafo i totonu o le Palemene. E tatau lava ona i ai ia se ava fatafata ia o le faaaloalo, a, le tulaga o le faaaloalo. Ia o le faalavelave lena lea ua, leaga lea ua toso lava le pitolaau o le tagata ia, e le fia alu ifo foi le isi i lalo, a, le fia alu ifo foi le isi i lalo i se mea foi lele e mafai ai ona feiloai i lalo, ia ona faia le fefaamagaloaiga, a, ia ua e vaai la oe i ai i le, aua o le mea lea ou te faauiga tonu foi lele faapea o le, o le open ended agreement. Leaga lea ua tusi tusi i lalo le, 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 a foi le, le, a foi le mataupu lea na tusi i lalo le Harmony Agreement, po o se maliliega, a, ia lea ua uma ifo, e eseese uma lava faauigaina o le, o le, o le, o le, o le, o le, a foi o le, o le mataupu. Ia aua la e moni lava e fai mai e ese ia le aitui i totonu o le Palemene, ese le aitui foi lele i le... A o le a la se mea, o le a se mea na fai i totonu o le Palemene ua te i lava ua sau ai fua ia le mea lea faapea aitui i le Palemene? You know, ae tasi lava la i le tui lea sa i ai na o totonu o le Faamasinoga. A, ia, pei o le tulaga lena lea ou te fesili ai au ia foi lele i le vaega lea. Aua la te au tatou faalogologo atu lea ua aa i le tui i le Palemene. A, ua aa i tui i le Palemene. A lea sa fai mai ua aa i le tui o i le, i le, i le a foi i le, i le, i le Faamasinoga. Ia o le lona uiga lea ua tavavae la e le Afioga a Fiame ia faaupuga ia, a, ma, ma, ma mea nei, tavavae tuu i o le isi vaega ia mafai ai ona sala ia, na faasala ia ai foi ia le, ia le Afioga foi le, le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi. E pei o tulaga na foi mea, o i nā tonu lava lea, e le o tele lava le faailoga fesili lea ua tulai mai foi lele i le, i le, i le mataupu lenei i le, i le a foi i le tatou i le tatou Palemene, a, i le tatou Palemene. Ia, e manaia lava foi la le, le a foi le, aua lea sa fai le faaiuga i le aso Lua, ia, e faa, e a foi e faamalolo le tumau ai le Afioga i le, i le, le Afioga i le, i le Taitai o le Itu Agai ma le, ma le Afioga i le, Afioga i le Failautusi, ia, o le tulaga lea ua i ai, ia, lea sa faaalia e le Afioga i le Palemia, le Afioga foi Tuilaepa, ia, o lea ua agai nei ia le, lea ua agai nei ia ma le Failautusi, ia, e faataatia le la tagi i totonu o le Faamasinoga, i totonu o le, o le, o le Faamasinoga. Lea la la agai laua ia e faataatia ona o le la manatu e matua le fetaui lava le mea lea ua, ua fai ai le, le faa, le a foi le, lea ua amanaia ai le fautuaga lea mai o le Komiti o, Komiti o Amioga Taualoa i totonu o le Maota. I lana fautuaga la lea na aumai i le Palemene, talanoaina e le Palemene ma fai ai le faaiuga e faamalolo le tumau. Ia, o i ina tonu lea ua agai ai le su a le Afioga i le i le Afioga ia Tui, Afioga i le Susuga ia Tuilaepa, ia, ma le Tofa ia, ia Lealailepule. Ia, ma ou te lagona la, ia, e, e o le a agai ai foi la lea mataupu i le Faamasinoga, aua o lona uiga, se sa faapea ta ita Toleafoa, ua uma atu, ua tatou, we've seen the end of Faamasinoga ia e ave soo i le Palemene, e ave soo i totonu o le Faamasinoga. Ia lea la, lea foi la toe amata le isi round lea, le isi round lea o a foi o, o a foi o Faamasinoga. Ia, ua e a foi, e pei la na lagaia foi e le Afioga i le, i le Taitai o le, o le HRPP. Lea lava o lo o, e le i tali mai ia foi ia le Afioga i le, i le a foi le, i le Fofoga Fetalai, i le atoa lelei o le tausaga, talu ona saini le Ao o le Malo, talu ona saini ia le, i le a foi i le filifiliaina aloaia o, o ai foi o alii ma le manu. Ia, lea la e le o i ai lava se tala o faia mai, ia, atoa le tausaga ua uma ona faatauto ae le, ae le faaaogaina. Ia, tasi lena mataupu. Aua ou te lagona foi lava, ia, o le, e, e, e oo foi i le Faamasinoga ia le, ia le, ia le, ia le vaega lea, Toleafoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa Tessa. E tatau lava ona ave i le Faamasinoga lena mataupu, e le tatau ona tuua i tua. Ia, ae o le mataupu foi lea i, ia, i si toeaina ia Afioga i le Taitai Sili atu i le EPA, ia malo faafetai, mea sili na ua faataatia foi su, aua e tatau lava ona ave su. Ia ae e te faalogologo lava ma le faanoanoa i fonotaga i le, i le, i lena aso. Faapea foi ia le saunoaga a le Tamaitai Palemia ua, ua faamalaulau mai. Ia, ana, o mea ia na, na, o mea tau faiga palota, o su o tau, o faiga palota. Ia, ae o le mea foi lea e lavea e le su foi lea le aaitui, o mea tau faiga palota e le faapea na teitei aaitui na aaitui o le faiga palota. A lea foi fai mai o mea tau faiga palota. Ia, aua la pe ana faapea e faaoo ia se manu ua leai se Palemia, ia faapena foi ia ana Minisita e toatolu, e toalua. Ia, ae falepuipui lena itu. Vaai, ua aumai lava e, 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 e Tamaitai Palemia le iuga o le faamasinoga, ae le o ia se faamasino. Ua aumai lava e falepuipui Tuilaepa. E matautia nei mea, e le i faia se faamasinoga, a o lea ua aumai e Fiame le faaiuga o Tuilaepa e falepuipui. Ua, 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 ua o, fa, ua, ua o lua ia, Tuila, ia, ia, ia Fiame ma lona tausoga e fai iuga o le faamasinoga a Samoa, sole. E le gata i lena, a, o le vaega lea fai mai e falepuipuia ia le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, a, ia, vaai se isi te ua falepuipui. Ioe, e, e, e le, e le, e le, o le, le tagata e faapena e, e, e fina le, o le ua lea mea mai ia, e fina le falepuipui. A o lea tatou te iloa lelei ia le, ia, ia tulaga faapenei a, a tatou, e le gata le, Ou te le malamalama po o fea e sau ai ia faamatalaga ia a le vaega lea. A o latou o taitai, a, e, e laalamua ai lava le susuga ia Laauli i ia faaupuga. Lea lava tatou vaavaai lelei lava a Tatanoa, o le, o le saunoa mai lava o finagalo o le sui usufono lea Safata, ae oso atu ia, ia tulai atu Laauli i luga ma fai atu faamatalaga, ae fai mai le tala a le sui usufono lea Safata 2, le afioga ia Leaana, Aumai la ni faamaumauga, a. Vaai le vave le oso atu o le susuga ia Laauli, a. Toe faafoi mai i tua, a. Toe, toe faafoi mai, a. O na la Samoa tou te iloa ai le tagata tatala pepelo i totonu o le Palemene. O le a le mea e toe faafoi mai ai? Alu e aumai ni faamaoniaga. Alu e aumai ni e faamaonia ai ou tala ia na fai. Aisea? A lea ua fai mai, toe faafoi mai. E, e le faatasi faalua na fai le tala lea, le saunoaga lea a Laauli i totonu o le Fono. A, so se taimi e tulai ai i luga ae maua lona ova. A, o au sa ou i ai i ina ae fai mai, aumai la se faamaoniaga. Lea foi na fai foi le Fono talu ai i luma atu. O i Samoa, tou te iloa ai le tagata ma lona uiga. O i e malamalama ai, ia, e toe, e toe faafoi mai upu. Aisea? A kogi atu lava ua sao, ua sao. A, pei lava le tatou miliona lea na talanoa, a, fai mai e alu atu lava le miliona, alu atu lava le miliona, a, ae la e le se miliona. A o lea ou te faalogo atu nei fai mai o la e pisa o la e taumafai, fai atu, o le a le taumafai? E le i faapea le saunoaga a Laauli i le taimi na fai ai le campaign o le palota, o lo o taumafai le tatou miliona. Samoa la e i ai tupe. La e i ai. Ioe, o lea e talanoa positive mai lava, tuu atu le miliona, lona uiga, ua i ai le miliona. E le i ai ni faaupuga faapea, ia, se i uma loa ona taumafai loa le tatou miliona e maua mai. Se o le, se e le, e le, a, e, i la e fai le upu lea, e le valea uma le atunuu. A, ioe, o le sao lena o le upu, a, e le valea uma, mai, e le valea uma vale. Sole. E, lona uiga la, o fia mea ona le upu, e le valea uma vale. Lea la ua ta talanoa atu, a, afai o outou ni vale, ia faamalulu atu matou te le iloa o outou ni vale. Ae le valea uma le atunuu. A, e i ai tagata valea, e i ai tagata e le valea. Lea la toe foi mai i, o folafolaga la ia, lea lea e atagia i totonu o le Palemene, toe fa, ana o au lava, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua le tasi, ua le lua, a mea o taupolea i totonu o le Maota nei, e le se mea matagofie o le tagata e togi mai ana pepelo, ae toe aveese. Tago faasala. Tago faasala. O ole i totonu, olegia le Palemene. Olegia matutu le Palemene. Ana o Fofoga Fetalai fai atu, o ua faatolu faafa ona fai lau mea lea i totonu o le Palemene. O le a la le manatu o oe? A togi mai au pelo e sao, ia, ma faafetai le, sa tatau ona faafetai mai le Fofoga Fetalai ia Leaana. Aua ana le, ana o se isi, ana o se isi manu lava e faataetaealuga ma le galo atu lava ae sao ai upu i totonu o taualumaga, ia ona aumai loa lea o isi tupulaga mai folo ai. Pei o le tulaga lena a Tatanoa, ou te kulikulia pea. I le isi mea, manatua leaga lea ma talanoa ma i le amataga o le polokalame, o le taavale lea a Olo. Atanoa, le taavale lea a Olo lea na, e lua, e lua taavale. O le isi taavale, o le taavale foi lea e feoai ai o le taavale o le taavale lava ia a le afioga lea Minisita uma lava, taavale na. A o le isi taavale lea ou te talanoa atu ai, o le taavale e faatau i tupe a le Malo, ae o la e resitala i le private, private le number plate. Lea la na ou fai atu i ai leaga lea ua faaaoga le telefoni a NU, la e i ai le number plate lea ou te talanoa atu ai, fou lea na lau atu nei i le tatou polokalame. O i ina, o le mea la e matua faaalia i i, le matuai toega malo lea e i ai le alii lea o Olo. O le tagata lea a talanoa tatou talanoa ai foi faalua ona tatou talanoa i ai, o le tagata lea a tulai mai i aso ia tatou e oo mai e tapuai le lauga a lenei tagata. Aisea? O faapea o le tagata a lea ua matua atagia mai o le matua tele o le faaletonu o lenei ituaiga Minisita. Minisita foi lea e ona faaupuga ia e leai se vaalele e tu i lou malae vaalele. O le Minisita foi lea e ono ona faaupuga faamaualuluga ia na fai, lea ua toe foi le tatou vaalele. O lea ua tatou vaavaai nei, a lea foi ua tietie le taavale taugata, a o tupe a le Malo. Ioe. Ia, o le mea la lea i le tatou atunuu, a, aua ne i tuumamaina. Leaga o lea fai mai ia Fiame e le vale uma vale. Ioe. Ia, o le tulaga la na i ai, ia, e le valea uma Samoa o le upu lena a Toleafoa. O le i la lea ua alu i ai le isi vaega o le miliona. A, lea na tau tuulima i lima o tagata o le Malo o Samoa. A, lea la ua le mafai ona tuu i lima o le Malo o Samoa, ua e tuu atu i tou aao. A, ua le mafai la ona tuu i aao o le atunuu, a la ua tuu muamua i lakou, i lakou taga. Lona uiga la o le miliona o lea itumalo ua alu ia Olo. Matua oki atoa lava lea itumalo e sau ai. Ioe, ia, lelei. Lea tatou te le i oo atu i isi aualii ia e na, a, leai, tatou fai mea faasolosolo. Se i tatou agai muamua lava e matua toe saili mai le lotoifale o le Susuga ia Olo, ia ma tulaga lenei. O le tagata o le matuai, o le tagata matua sese ai le mamalu o le atunuu i taimi sa tulai mai ai o avea ia ma opposition o le tatou Malo. A faamaonia le taavale lea lea talanoa atu ai a Talanoa, taavale lea, o le tupe a le Malo, ia mo le mamalu o le atunuu. E lesitala foi la le taavale i lalo o le logo a le Malo. E i ai lava number plate, le a le number plate o le taavale a le Malo a Talanoa, faamolemole lava. Le e i ai le sign na e tu ai le taavale a le Malo. A, Ala, ia, e i ai lava le, e i ai lava le sign foi lele o le Ministry of Works, Ministry of Finance, tulaga uma faapena. O lea e alu lou mafaufau Toleafoa i le tulaga lena, o fea la o i ai le, fea la o i ai le a foi le vaega foi lea le vaega o tupe. Pe a faapea o le tulaga lena lea ua oo i ai. Aua e manatua foi la ia le expenses lenei, e tatau ona ave foi lele i le komiti po o le board, ia ona mai lea o le faamaoniga, ia ave foi lea e apalai, e ave apalai se tupe a le Malo e e a foi e a foi e aumai e faatau ai ia le taavale, ona oka loa lea o le taavale. A le mea la lea ou te le o malamalama nei la i ai, aua o lea lava e, o lea e i ai le aufaigaluega, po o le mea foi lea ua alu atu lava le faatonuga ia a le Minisita, po o se faatonuga malosi, po o se faatonuga foi lea e fai foi lele, o lea la, o le taavale o le taavale a le Malo, ia lea la ua avatu le taavale a le, a le a foi a le, a le, lea la ua avatu le taavale, ia a lea faapea mai foi lea e, e a foi e, ua fai ai le laisene private, ia ona matua tele lava lea o le faaletonu lena, aua o le uiga la o lau tala, e tatau foi lava e follow up e le vaega lea a le Ministry of Finance, e follow up e latou lena, e follow up uma le tupe na alu, o le tupe na aumai ai, o le tiute na totogi pe leai foi se tiute, ia ma le lesitalaina o le taavale lea ma totogi uma mea uma. E fai uma lava i lalo foi lele o le Matagaluega o Tupe. A lea la latou te iloa, aua e lona uiga, ia aua pe 500 ea pe 600 tālā foi lele e fai ai le laisene private. Ia lona uiga, e po o le mea la, ia ua afio lava le afioga ia faaaoga lana seleni e a foi e a foi e totogi ai le private license na ua fealuai ai le taavale. A o i lalo lava ia o le vaaiga foi lele a le Matagaluega o Tupe, e follow up through uma e latou le vaega lena e seia oo lava ina tauaao le taavale i le tauaao le taavale foi lea i le i le Minisita, ia ona uma ai lea i ina o le galuega ai foi a le Ministry of Finance. Ia pei la o le mea lena lea ou te fia malamalama lelei ai i ina i le mataupu lea. Ia atonu lava, ia o le a asesia foi ma tilotilo foi i ai i le tulaga lena i se taimi le o toe mamao a Toleafoa. O le taavale a Tanoa a e vaai ai e luli uma faamalama. A, luli, luli uma. A o Samoa a Tanoa ou te faalogo e faasa taavale e faapena ona ova luli ia faamalama. A. Ia. Ioe. Ia, aua e a foi e faasa i public vehicles, a, ae e a foi e le faasaina foi lele i private vehicles, a, ia le mea lena. Pau lava le mea ia iloa e leoleo, o la e te iloa lelei le auala i le pito i luma pe a e alu. Aua e le mafai ona avatu se mea, se film foi lele e a foi e faaululi atoa ai le taavale ona e le iloa mai laia o le mea la e te alu agai i ai. Ia pei o le tulaga lena, ia lona uiga ua ululi uma autafa, ia a la e malamalama. E i ai lava le mea e mafai ai ona e iloa le mea la e alu agai i ai ia le taavale. Aua o lona uiga, afai ua fai faapena le taavale, ia o lona uiga, o le taavale a le tagata ia. O le taavale a le tagata ia la ua teuteu lava faapena. Aua e le o po lava se lilo i ia mea. Sa mataituina foi i le vaitaimi a o tulai mai le HRPP. Aua e te vaai ai na maua le avanoa foi lele e o ai CEOs o le a foi o le Malo sa i ai. Sa ae vaai loa la ia i ai, sole o le teuga o taavale, sole pei o le teuga foi lele o taavale a foi a kamiti tupulaga foi e a foi e fai pool bars, e fai e a foi e fai so se fai uma teuteuga foi ngai. O le mea lena ta te ofo ai au ia, aua o lona na faapea, e iloa pe faapefea ona fai mea nei. Po o a foi, po o a foi, po o aumai ai se faatagaga e le Ministry of Finance. Ia, ae le o lena foi, o uiga la e faaaoga a latou tupe e fai ai. La ua faaaoga a latou tupe e fai ai. A o le mea lena sa i ai. Atanoa o la faua finalo e saunoa. E leai lava se mea o i ai. O le mea lea ou te tulitulia atu ai, o le taavale ua lusitala i private, a o tupe a le Malo. Tupe a le Malo. A na o ai e whākau lou taavale i au a kupe, e o ai e pisa i fua aua e le se pisinisi o le isi. A o le mea lea ou te fesili atu i ai, e fai ai le suesuega, o tupe a le Malo. Tupe a le Malo ae lusitala ai le e private le taavale, te le iloa la po o ai la e lusitala ai le taavale aua a lusitala le taavale tagata e le iloa e tatou po o ai e lusitala ai lana taavale private. E a le fealuai ai le le a foi le Minista lea, e iloa po o lusitala i luga o le igoa o sona toalua po o le igoa o sona teine po o sona atalii po o sona afafine. A, ua tatou le iloa le mea lena. A, ae pau mea lea ou te manao i ai, o le taavale lea, taavale lea, o le tupe, o le tupe a le Malo. Afai la o tupe a le Malo atanoa, e tatau lava ona lusitala le taavale i le number plate o le o le Matagaluega lea e sau ai le Minisita lea. Matagaluega, moi. Ia, pei o le mea lena lea e mafua ai. A na talanoa mai na se $10 tau o le taavale pe $100, sole, e 100+ a whina le atanoa le tesa. Ioe. Ke mua se koe tau atu le isi numera ke o makupogia se toeaina po o se leumatua o faalogologo mai. Se ova ma le 100,000. 100,000 a le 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 tau o le taavale. A e fealuai ai le tagata nei e suafa ia Olo, ae lagu uli ia faamalama. A la tatou talanoa i le mea sa tupu, mea lena sa tupu. Ia, susu mai lau susuga i luma e fai mai se tala i le taavale lea a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, o le lui lena a Toleafoa. Malo, fai mai ia le, ia le, le saunoaga ai le papa Manao, Manao. O so'u vaivaiga i la'u maitau, ua pei o le tu matila o le mauga le faaituau i le Palemene. Silasila foi, so o se taimi e taulagalaga ai e se sui o le HRPP mataupu sa tutupu mai le palota, e osofa'i lava ma taofi e le Fofoga Fetalai, ae tula'i le Minisita fai mai, sa i ai se isi o outou na sefea matou i lena taimi, i taimi na matou mafatia ai. Ua matuā aliali lava le taui ma sui, ae galo le faa-Keriso, ka, le faa, le faa-Keriso o le faamagalo talofa e. Ia, sao lelei lea finagalo o le mamalu o le atunuu. Ia, o le tulaga lena Tatanoa, taavale lea e na o e pe mafai ona susu mai le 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 afioga ia Olo po o le susuga ia Olo, sau se i fai mai sana faamatalaga i le taavale lea lagululi, a, pe e i ai se mafuaaga po Ia, na kilia le ea, a Tanoa, faamalamalama le malu o le atunuu, to le fua, o si a'u lava taavale, ioe, o si a'u lava taavale, o lau lisiti lea, o lau tupe lea, o le a, ia, mo le silafaga, ia na kilia lea o le ea, a, uma. A, ia le fai mai e pe ia le afioga ia Manusina pe Joseph, mea tonu lava na lea e gaugau ai, ia aua ne i auai Papa Tui i le talanoaga seleni. A, talanoaga seleni. Ia, po o fea lava mea e kami ai, e manaomia lava le lisiti e faamaonia ai. A tanoa. A, faamaonia le lisiti e o si a'u lava lea mea totino. Ia, o lea e fai mai tio, tio laga aia, vaai pe sao nga tuuaiga faamolemole. Ia, lelei ia Joe. A lea ua avatu le lui. A, a i ai foi sina au proof Joe, aumai luga. A, aumai luga. Ae aua ke popole mai fua oe Joe ia Toleafoa. E leai, a ua loka ia Toleafoa loka, e le loka ai fua Joe. Faafetai i fesoasoani mai. Ia, pei o le tulaga lena e tatou. Lea ua tatou o, o lea ua tatou o tatou luilui. Ioe. Afai ua latou faia le mea lea i le afioga ia Tuilaepa e leai se tali po o le a le umi e faasala ia le afioga i le Taitai Sili, ia, omai la se i tatou talanoa ma le atunuu. O le a tatou tatou faamasino atu lava mo le isi 5 tausaga se i uma le tou paeaiga. O le mea la lea, faafetai lava Joe le fesoasoani mai i siusi e Joe, ae aua le popole. A ao lava e loka ai Toleafoa, lava a Toleafoa e loka. Aua te popole mai fua oe uso, faafetai tele i lou fesoasoani mai. Manuia lava lenei aso Joe. Ia, e pei o le tali atu lena a Talanoa, leaga, leaga na ou follow i tagata nei, o tagata nei na faaseseina le atunuu mai le faiga palota. Le susuga ia Laauli, susuga ia Olo, ia ma, ma, ma le auvaega ia lea, o latou foi na lea e ona le pati lea, o le, o le a le igoa o le pati? O le faa, o le faavevesi atunuu solitulafono, a, ia, o le, le a le mea lea na fai mai ai isi Ua taape. Ia ma taape. Leai, manaia le suafa, le mea lea fai mai Dan. O Dan lea ou te manaia ia lona, lona, lona igoa lea na aumai e le susuga ia Dan. Ua ou fiafia ia i le faauigaga e Dan, o whina lea o le, o le, o le tatou, o le tatou, le, le faauiga lea, le upu lea o le fast. I latou faaupuga e whina le latou te faauigaga ai le, le whina le, le HRPP. Sole, E matua maofa i mafaufauga o nei tagata. Ia lea la la ua manatu ai foi nale, fai mai le tala a le susuga ia Dan, a, o le igoa sao a le FAST, a, o le faavevesi i atunuu solitulafono. E a le suafa? O le matua lelei lava, matua manaia lava, ioe. A o le faauigaga lea sa ou fai atu, o le faavevesi i atunuu Samoa ua talepe. A. Ae sau le, le sau le faaliliuga a Dan, faavevesi atunuu solitulafono. Ua pei lava la ia te au pei ua malo Dan, ioe, malo le, le, le igoa o le matavasega, a, o le faavevesi atunuu solitulafono. A, ia aua o le taimi lenei, o tatou lea e o i luga o le faigamalo solitulafono. Ia, o tulaga na e faamanino ai le contempt of court lea, lea tatou te vevesi ai. A, leaga la na toe lagalaga manatu nei, faamalulu atu i ai, ona o lea ua toe, ua outou faia le mea lea i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, a ua sa faapea la faamuta ai loa i i ia talanoaga nei mea lea, tatou see atu loa i se isi laasaga fou. A lea ua outou omai poloka le tatou agai i luma, ia aumai loa tatou saanai, e le valea uma vale. O upu na a le Palemia o le Malo o Samoa, e le valea uma vale. Lona uiga, ia o latou foi o vale. Ioe, ua feita, ua ova atu le valea o isi vale. Ia. Ateno, ioe. Ia, aua, aua mataulia, sa tau faapea, e le valea uma tagata le saofai atu. Ah. E le valea uma le atunuu, e le valea uma le Palemene, e le valea uma. Lona uiga, e i ai isi, ai isi potu. A o le mea moni, e le valea uma vale. Ia, nofo lava ia, ua tau lava ia o vale, tau pea ia o vale, aua le taua foi isi le loaloa o le, o le, a, o au e tetee, o au ia na fai mai lava sii luga o lou lima o tu malosi i luga, e leai e le o matou ni vale. Afai o oe e te valea, ia, fai faalelei faaupuga leaga o lea e faamaumau taualumaga o le Fono. Ia, o le ala ma le faaaloalo lau Fofoga Fetalai, ia o se manatu lena ua tiga lenei itumalo. Ia, toe nofo loa i le lago. Ioe. O le a mea e faaumi ai fua ma, aua o la e fai mai e le milia faauu upu o le Maota. Ia o upu na. O le itumalo, na matua tiga lava le itumalo leaga e le valea le itumalo lenei. Afai, afai ua e saunoa faalauaitele e le valea uma vale, Ia, toe sui lou faaupuga faamolemole, a, e le valea lenei, e le, e le valea uma ia vale o lenei itu, a. Ae leaga e le valea le, le itu la e tu mai ai Fonotoe ma le latou vaega ma Lealailepule. Pei o le mea lena e i ai e matau, e i ai e faalele, e i ai e matau. Ioe. Ia aumai lava la se i tatou milomilo upu, ma tatou talatalanoa i upu. O le pei foi le amataga o le polokalame a fina lea a Tanoa, sa ou mafaufau lava i le upu lea fai mai o le maota o tiapolo. Ou te le mafaufau faapena Tanoa, ou te le mafaufau. Ae ua sau lava lou mafaufau o lo o faamanatu mai ia te au, tau i ai o le maota, ia o le tiapolo, ia o le, o le, o le Malo o le tiapolo lea e i ai tatou. Ia, lea ua toe faafoi ai latou upu. Toe faafoi i tagata ia e faauigaga mai, o outou uma ia e toe mai, ia lena. Faigamalo. Faigamalo a le tiapolo. Ia, e le i faapea ni upu a Toleafoa, o upu na outou aumaia i totonu ia Toleafoa e toe avatu ia te outou. Lea la tatou talanoa i vale, a, ia, leai la, e le valea uma Samoa, o le sao lena o le upu. Ae le faapea e le valea uma ni vale. Ia, ua tau mai lava i ina ia le ituaiga tagata e i ai lea tagata. Ia pei o le tala atu lena a Tatanoa i lena mataupu. Ia, o le tatou taavale, na alu la soo suesuega nei ananafi ina ua uma tatou talanoa i le taavale. Ia, ae o a foi o le tulaga lena lea e le o iloa lelei po o fea la le mea e tu ai le taavale. Ia, aua e sa ou aua lona uiga a sau le, a sau le Minisita e fai, e, i le fai i galuega, lona uiga e fealuai mai i le taavale a le Matagaluega. A, ia, ae a sau e alu e, e a foi e asiasi ma tafao foi lea, a, ia o lona uiga sau ai i le, i le a foi i le taavale lea na totogi e le Malo, a, pe a faapea o le tulaga lena ua i ai. Ia, ae pei o le, o le, o le, o le tulaga lena lea e a foi e tau tilotilo ai i ai i le taimi lenei, ia, po o le a tonu lava se taimi, aua e lea ua latalata mai ia le, ia le, ia le taimi foi lea o le sisigafua a le tatou atunuu. Ia, ou te iloa foi o le, e a foi e virtual foi ia le vaega lena aua lea e maua, ia e leai ni solo, e leai ni solo foi ia a le aoga pei ona masani ai ma faalapotopotoga. Ia, ae a faapea o le a sisi le fua ae o atu Minisita, ia ona tatou tilotilo foi lea i ai po o ai po o a taavale la e o atu ai. A, aua o lona uiga e tu matila lava la le taavale foi lea e ululi, a, e tavili uma i luga ma famalama. A, lona uiga e tu matila, aua o lea foi e silafia, e a foi e papae uma taavale a Minisita. A, ia a alu atu ai loa la ma le taavale ululi, kasi lava la lau ai, oi. O lona uiga la o le Minisita la lea e sau i le taavale lea. A, e pei o le, o le, o le, Leai, fia faasao atu a, fia faasao atu a, a Talanoa. O le Minisita lea, ua i ai lana taavale po o le taavale lea e te saunoa ai. A o le taavale lea ou te tautala atu ai, o le taavale faaopoopo. A, a o tupe a le Malo. A, ia, ia e le lanu la pei o le lanu, a o le taavale lea ou te talanoa atu ai, o le taavale foi lea le 4 wheel drive lea ou te talanoa atu ai. Lea la lea ou te talatalanoa atu, a, e te fiu e vaai le taavale lea a Talanoa, a, aisea, leaga o le taavale lea o le it's kind of private, a o tupe a le Malo. Tupe a le Malo lea e te talanoa atu i ai. A, afai la e alu atu i le taavale lena, ia la e alu atu ai ia le taavale ua uma ona aloaia e pei o tulaga i ai. Lea la o le a fai le Tala o le Tupe, po o fea e oso mai ai tupe lea e sau ai le taavale lea. Le ala tonu lava lena lea na fai mai ai Manusina Purchase, o le mea tonu lava lena lea na manao le vaega lea, aua ne i auai Tuilaepa i le talanoaga o mataupu nei. Aua foi o le Afioga i le Taitai Sili lea sa i totonu i i le, a, i le taimi lea lea latou ma Vaele ma ma Finale ma ma Lealailepule, a. E lua la sui ia ua ese, ua tolu. O le, o le, o le Sui Minisita lea sa, sa Taitaifono, o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, o le hero ia Lealailepule, tolu. A, mai le Komiti lea. Ia, o lea la tou vaai nei i, a, o le mea lea, ia, ua e saunoa mai le, le mea e mafua ai ona ilikaka le vaega lea, na lea o le a fai le Tala o le Tupe, a e toatolu tagata ia i totonu e malamalama lelei le, a. Ia, a o Tuilaepa, e 16 tausaga fina le Atatanoa o avea Tuilaepa ma, ma fina le, ma, ma le, ma le Minisita o Tupe a le atunuu. 16 tausaga. 23 tausaga o avea Tuilaepa, le Taitai Sili ia Tuilaepa ma Palemia o le atunuu. Faafofoga mai la ia Tanoa, i, ae oo mai loa i i, a, le taavale lava lea, a, Lea e fai le faaupuga lea, e le valea uma vale, a, e le valea uma vale, lea na saunoa ai Fiame. Ia, o i la lea la iloa ai, e i ai foi vale popoto ia i totonu, a, e i ai vale kulupu, a, e i ai vale pepelo, e i ai vale taufaasee, a, lea i totonu o le mea lea. Ia, tatou vaavaai, ioe, taimi nei, e leai, o le tatou galuega lena, aumai mea i luma. Afai ua latou faasaa ia Tuilaepa ma Lealailepule i totonu, ia, lea ua o atu tatou, ua o atu le atunuu. Ioe, sa faamoemoe atu i latou faipule o atu i totonu. A o lea ou te vaai atu, o isi faipule na le nofonofo lava ua salamo lava. O faipule o le FAST i le taimi lenei ua matua salamo lava a talanoa. A, na le nofonofo tilotilo, na le pei na le toafa ea tagata ia e, a, o pei e sese le mea lea na, a, a le faalavelave ua uma ona saini, a, uma saini faipule nei, mea na e leaga ai mo mea o le saini, a, saini ma le tou le iloa, ua la, tou nofonofo la, o le a le mea ua tuai tou o ese ma, a, ia, o le faigamalo lea e tulai ma matua leaga faia, amata mai lava i le taitai. Ioe. Ia, lea ua sau ia, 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 ia mea ia le harmony agreement lea na fai, a, ae sau le, le deed settlement lea na fai nei mulimuli. Ia, ia na o faaupuga lava, a, o le mea lena lea e vevesi ai, a, o le faaupuga o le lotogatasi na fai ai le maliega lea. Lea na, lea ua i ai nei, a. A o le, le, le faaupuga lea fai mai Fiame, pei ua faamautu, a. Ia, a o le mea e tasi, o le mea e tasi, a. O pei o le tulaga lena, o le ulupoo lava o le ulupoo. O le a le ituaiga faaupuga, a, ua uma ona saini le filemu. Ia, ta te ofo, ta te ofo, ua ova atu ma le ofo a talanoa. Ia, o le mea lena ua tupu. Ia, aua ne i sao le taavale lea a Olo. Aua ne i sao le taavale lea a Olo. A, ioe, ia, pau lava le mea ou te vaai atu te mea una ua, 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 ua whiga le ua maua ifo le taavale ua, ia, tatou te le iloa po o le a le mea e tupu. Pau le mea i ai, o le tupe a le atunuu. A talanoa, faaiu atu ai le faamatalaga a Toleafoa i le taavale. Manaia, aua ia, ua lea la e manino tonu mai lava lau saunoaga i le mea lea. A faapea ua faatau le private car a Olo i le, i le a foi i le, i le tupe a le atunuu, a, ia ua tatau la ona hold up mai i le komiti o le tupe, a, ia ona fai loa lea o sana faasalaga, e o, you know, that's a lot of money. Aga se, se, Ioe, o le faamalolo. E, aua ana faapea na o se $5, ia e ta te faapea, ia na sa tau faatau ai se pagu inu. Ia a o le faalavelave, e se, e, e, na e te saunoa e ova atu ma le 100,000. O, sole, e le matuai leai se avanoa foi lea e tatau ona toe nofo ai i totonu o le Palemene i ituaiga mea ia. A, i mo mea, aua e mea tonu lava lea e tau o le faatautala ma le soona fai. Ioe. Tonu lava lea tau o le faatautala ma le soona fai foi lele o tupe a le atunuu. E le o ni tupe a se isi, tupe a le atunuu. A, ia, pei lava lea na ou fai atu ananafi Toleafoa. A, na ou fai atu foi lele i lou faanoanoaga tele lava lea na i ai. A, aua o Olo le isi tagata sa finau lava faapea fai mai, o ia e finau lava le amiotonu ma le mea sao. A, ia lea la ua alu alu nei, a faapea ua alu la se, se, se tupe faapea a le Malo e faatau ai lana taavale, leai la ua le fetaui la. Ua matua le fetaui. A, pau lava la lena o le iuga e tatau ona fai ai, o le faatulai. O le faatulai foi lele, a, ma, ma alu foi lele a foi e, ma, ma molia se i ave ai i le, i le a foi le faamasinoga, i ana mea ia ua fai. E o le tulaga lena foi lele e tatau ona tilotilo lelei i ai ia le, ia le, tatau ona tilotilo lelei i ai le faigamalo, ma o se una'i malosi foi lena i, i le vaega le faaupufai lea e talanoa atili ai le mataupu lenei, le HRPP. A, aua e tatau ona fai ni ai o le mea lenei, tatau ona fai ni, ni ai o le mea lenei. A, aua this is corrupt at its most highest. A, o le a foi o le, o le tagata na te faaaogaina tupe a le Malo i se auala faasolitulafono faapea, o le faatau o sana meatotino, ia i, i, i seleni a le Malo. Ia aua e pei o na pau lena o le faaupuga tatou te agai ai i le taimi lenei. A, o le e, e tatou te agai ai i le taimi lenei foi lele i le, i le tulai mai ai o le mataupu lenei, aua e, e a foi e, ia e pei lava e sao ai la le saunoaga ai foi o Fonotoe lea na e saunoa ai a Toleafoa, a, ia aua o le mea tonu lava la ia, ia lona ua fuaao e le, e le a foi e lenei tagata ia le, ia le, ia le atunuu. A, ua ao i lenei tagata o le atunuu pe a faapea ua faaaoga mai tupe a le, a le, a le, a le, faaaoga mai tupe a le atunuu, a, ia e fai ai lana, e fai ai le faatau ai lana taavale, a, lana taavale. Pei o le tulaga lena Toleafoa e pei ona taumafai atu ai foi i lenei taimi. Ia, Anu, muamua mai. Malo ia le saunoa i lau Afioga i le ataaatanoa o le Tesa. Ia, ou te talitonu o le tulaga lava lena. E leai se mea o i ai pe taifia pe taifia taavale a Minisita, ia leaga la ua ia latou le pule aoao i meatotino a le tatou atunuu, i tupe a le tatou atunuu. A ia lesitala i lalo o le Malo, lalo o le Malo, o le meatotino a le Malo, o le aseta a le Malo, ae le faapea e faatau i le tupe a le Malo ae lesitala i lalo i le igoa o se isi tagata. O le uiga lena lea e taumafai atu ai lau Afioga i le ataaatanoa o le Tesa, e leai lava se mea e toe mafai e le atunuu, o lea ua pule lea vaega i tupe a le atunuu. Ae o le mea lena lea e taumafai atu ai le Maota Samoa Viiga o le Atua, resitala i lalo o le igoa o le Malo ma lou faaaloalo. Ia, ua e taumua mai ataaatanoa? Ioe, afai o le, o le, o le tupe a le atunuu, resitala pea taavale a le atunuu ia i lalo ia latou. Ia, ae, ae a faapea foi, finale na, finale pe na ui nisi tulaga po o le a lava le tulaga, ia, o lea e fia ola uma le atunuu. Pau lava le mea e finale i ai, aumai le taavale, a, pe a faapea o le taavale a le Malo, pe a faapea o tupe a le Malo, ia, ave ia, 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 ia mea Kaisala ia Kaisala, a, Ave mea a le Atua i le Atua. Lona uiga, a, ave le mea a le Malo, ave mea a le Malo i le Malo, ia ave foi mea a Olo ia Olo. A, ioe. E le faapea o le a ave fua mea a le Malo ia Olo. A, ia, pei o le tulaga lena. Ae afai finale o le taavale lava a le susuga ia Olo ia na faatau i ona tupe, a le auga lena Oti. A, a, aumai pea i luma ia faamaumauga, ia o lau siaʻu lava tupe lea Toleafoa, ma faatau ai si a'u lava taavale. Ia, ona malamalama la ia lea. Ia, a o le taimi nei ia, a, ia o lea e feoai tupe a le Malo i Niu Sila omai, o Niu Sila omai, a, o Niu Sila omai, le uma alu Niu Sila omai. Fia tupe e o i Niu Sila, faatele fia, tai 4000, tai 5000 le tagata, toaitiiti lava o uma le vaega lea. A fika foi nei la mea e tatau ona faatele le fa lea i le 30, o fia? Ola o lena tupe e alu. Ae o la e vaavaai atu o la e sisiva mai Niu Sila. O le vaega foi lea lea na fai mai la e o le, la e o la e mama'i ae la e vaai atu ia, ia tatou i le tausaga lea ua tea fai le palota. O la e i o le road show lea na fai. La e i o, ae la e fai mai o la e mama'i. O le tulaga lena lea ua oo mai i le taimi lenei, ia, lelei, lena ua fai atu Toleafoa, ia, tautuana le tatou taavale, a faapea o le tupe a le Malo, ia, toe resitala faalelei le taavale i lalo o le Malo. Ona uma ai lea o le pisa. Ia, ona matou tilotilo lea, po o le a le mea ua alu ai o taavale ae taitasi isi Minisita. Ia, o tulaga uma na talatalanoa e aoga foi le tatou faatalatalanoa, avatu tatou lui, avatu tatou lui, avatu tatou lui, ioe, tatou te o faapena. Mea foi na lea e i ai le isi polokalame lea na faaleaga, ia, lau foi ua alu atu lau lui, ioe, la a te faatali, ioe, ia la foi ua sau pe ua foi pe ua sau foi le te le malamalama, a la ou te faatali. Ia, o le vaiaso lenei e uma ai le 28 aso. A uma le 28 aso, ia, sauni mai ma... Kigaga kae le maka, kigaga kae le maka, a la e faamalosi mai ia aua le vaaiga tagata. Ia, vaiaso nei e uma ai le 28 aso, ia, sauniuni lelei mai mo mea fai pele, mo le isi masina fou lea la tatou e fetaui ai. Pei o le tulaga lena a talatalanoa, a, se i omai lava la tagata ia lea fai mai fia me o vale, a, se i omai ia se i tatou fetoai. Ia te au ia, o le faaupuga sao lava ia, e le valea uma Samoa. O le faaupuga sao lena. Ioe, ia, a o latou ia, fai mai, e le valea uma vale. Ia, pei o le tulaga lena, ae ua lelei. Ia, o le, o le, o le foi sa ou tilotilo atu o toe, o toe fai mai foi le isi live a le, a le a foi a le uso lea Toleafoa. Ioe. I le vaiaso lenei. Ioe. Lea ua uma na finale na na ou tapena ai. Ah, ina ona o lou manumanuga foi na le aua ne i delay se mea. Ah, ia, aua lea ua oo mai le taimi sa ou faatalitali a uma le 28 aso lea, ia na siaki loa laia lea po o le a sana saunoaga. Ia na matou toe fetoai lea lea i le masina fou. Ia, o lena la la faafofoga loa le mamalu o le atunuu, a, o na e iloa ai le auro o le afi. A, e le i tautala faapea Toleafoa i ni upu faapea i le mamalu foi lena o vaega ia. Ae ana mafua ona ou tautala faapea, leaga lea ua oo le taimi e tatau ai ona faamatala mea nei. Ia, e le natia i lalo le ma, le ma faamasinoga ma le, ma le uso lea pe a faataunuuina. E ma te talatalanoa pea i luga o le tulaga e, e ou te le maua la le mea lea o le ou alu atu o defense, a, ou te le maua po o le mea lea e taumafai e sau e tau faaali mai leaga o mea na o totonu o le faamasinoga. Pau lava ma lau tapuaiga lea i ai, tatou o pea i luga o le, o le Tulafono, a, e, o le 28 aso ia na tuu atu e te tali mai ai. Tai pei o mea la e fai faamasinoga i o i, i, i Samoa. E tuu atu i le isi Vaega Faaupufai le avanoa e tali mai i le isi vaega. A, ia, o le mea sili faafetai, o lea ta te faamasino nei i Ausetalia. E lea lava tuu atu le avanoa e te tali mai, ae la e te alu atu lava e te le usitai lava. Ia, a o le tulaga lea i ai, sa faapea ta ita ia e te ui mai se auala foi lea, ia, ae lea ua vaai atu, e le maua e oe le agaga foi lea o le loto fuitiifu, loto salamo. Pei e le faamaaaina lou, lou manatu, ia, a lea lava ua masua mai ou faaupuga, lea ua tolu, fa o video ia, tolu o video ia ua fai mai, toe faamataga mai lava Toleafoa. Ia, o le mea sili ona faafetai, o lea e te solia le Tulafono, ae le se Tulafono a au, o le Tulafono a Ausetalia. Ia, tatou onosai, i vaiaso lea, pe maua mai se tala, ia ona avatu foi lea tatou tala fou po o le a le mea e tupu i le vaiaso lea. Se i vaai lava po o oe o maua ma le uso lea, e oo i se tulaga finale i ai leaga ou te iloa o le tapuaiga e le faigofie. O la foi ou te iloa le tele o tagata ia e lagolagoina le uso lea. Ae manaia foi, manaia foi le ato foi o tagata e lagolagoina le Maota Samoa Viiga o le Atua e talatalanoa i mataupu nei. O mataupu nei, atonu e aoga le mea lea ma te talanoa ma le uso lea, e aoga i le mea lea e tupu i Samoa i le taimi lenei. Ia iloa ai le eseesega o faamasino ma uiga o Tulafono. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, ae tatou tala fou a talatalanoa. Ia, tuu atu ia ne i te i ua uma le tatou talanoaga le aumai tatou tala fou. Ia, ona tatou malolo ai mo lenei aso. Ou te iloa foi e tele tuatuagia le mamalu o le atunuu. Tulaga lena lea la, e la tatou agai loa i tatou tala fou i lenei foi taeao. Ia foi e, ia tatou tatou tala fou i lenei taeao. Ia lea ua alu alu lava lea ua, ia lea ua i ai, lea ua i ai. Ia faafetai lava i le. Ua ou fiu e vaai atu lou ata ua le sau lou ata i lenei taeao. Ei, ia. Ia, ae le isi mea o i ai, lea ua faaaoga le telefoni a Ainuu. Ia, faafetai. O tatou tala fou i lenei foi taeao, o le Aso Tofi, auina atu lea i faaaloaloga a le Native Events and Heritage ia ma le Town Area Services, o lo o i ai le latou lala autu i Vaitele ia ma le isi lala i Saleufi i le Sanalele Complex. O numera e te maua ai ia le Native Events and Heritage ma le Town Area Services o le 24872, 24874 ma le 768 0884, o le imeli hjfaolotoi@gmail.com. Ia, o le ka tatou kamupani lena ia o lo o faagaoioia e le susuga ia Tuilaepa ia ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. And I would just like to say good morning, late morning as well, to Kevin James Bryant of Bryant Proprietary Limited of Bundoora, Melbourne, Australia, and for all your travel and reservation services. As well to Miti Edwards of Paper Express Proprietary Limited, Paper Express Pty Limited, providing the largest and extensive supplier of a whole range of paper products. And good morning to Kevin and Miti as well. O le o tātou tala fou la mo lenei taeao. Ua faamaonia mai e ala i se pepa o faamatalaga le agai atu lea o le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai le ala i le Pule Rimoni Aiafi, o le a faataatia nei sa latagi i le faamasinoga mafua i le faaiuga lea ua faamalolo le tumau ai i laua mai taualumaga o le Palemene a Samoa. O Tuilaepa ma le ala i le Pule na moliaina e le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio i le Palemene i le vaiaso na tea. faapea na soli e i laua ia tulaga aloaia ma uiga le taualoa a le Palemene i le lipoti. Ia suesuega a le Komiti Faapitoa lea na faamaonia le solia e Tuilaepa ma Lealailepule o le Tulafono lenei ma fautuaina ai loa le Fofoga Fetalai ma le Palemene e faamaonia tuuaiga ae faataatia i luma o le Fono a le Palemene mo sana faaiuga. O le aso Lua la sa felafolafoai ai le Palemene ma fai ai se faaiuga e faamalolo le tumau ai sui sinia nei o le Vaega Faaupufai a le HRPP seia i ai se aso, ae le i maua foi ni o la totogi. E manatu foi Tuilaepa i lana tusitusiga lava lea na ia taua ai o le la tagi e saili ai se faaiuga a le Faamasinoga ua soona fai ma faaalia le malosi ma le pulepule tutū o Vaega Faaupufai a le FAST ma le Fofoga Fetalai. E manatu le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa o lea lava sa tausisia e ia ma lana Vaega Faaupufai a le FAST tuutuuga o le maliliega na latou faia ma Tuilaepa. O se finagalo o le Afioga a Fiame e ese le mataupu o le Faamasinoga ma e patino foi lava ia le faaiuga i le Faamasinoga na faaiuga. E ese foi le Palemene, o le manatu lava la o Fiame, o le aa i le tui lea na faia i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga ma le aa i tui na faia agai i le Palemene. E eseese mea ia e lua. O le tuuaiga a Fiame o lo o agai lea i le mulimulitaia pea o faipule o le manatu o Tuilaepa ma o le mea lea, o le mea lea ma fai mai ai, talofa la iā Samoa pe a fai ia le faiga lea a Tuilaepa. Saunoa foi Fiame, o le Palemene a Samoa ua leai se faaaloalo. Na ia taua ai foi le double jeopardy i le Palemene, peitai ane la na tulai mai ai se feeseeseaiga a le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa ma le sui o le Anoamaa Fonotoe Pierre Lauofo. Na sa'i foi Fiame iā Laauli Lealailepule i lana saunoaga e leai se faamasinoga na faia ma ia faapea mai ai e le moni le tala lea a Lealailepule. Ua faia nei se valaau a se tasi o Faamasino Sinia ua tatau nei i le Malo o Samoa ona faavaeina se Komiti Faapitoa i le atunuu latou te mataituina ma fesoasoani i le tau togafitia o gasegase ua tulai mai i le faagaoioia o le faatauina ma le faaaogaina o le ava malosi ma fualaau faasaina. O le manatu o Vui a Clarence Nelson na ia faapea mai ai, ua tatau ona agai Samoa e faataitai iā Amerika Samoa i le faatutuina o nofoaga faapea e autovaa ai tagatanuu. Saunoa faaopoopo foi le Afioga i le Alii Faamasino, ua matuai fiu lava ia e faasala ma fautuaina tagata latou te faaaogaina pea ia nei vailaau ma fualaau faasaina, ae leai lava se suiga lelei o lo o aliali mai pe o tulai mai. O le komisi o le komiti faapenei o le a fesoasoani lea iā i latou ua aafia i le faaaogaina ma le faatauina o nei fualaau e ala i le faavaeina o ni polokalame e toe aoaoina ai tagata ua aafia. Saunoa foi Vui e tatau lava ona taulamua le Matagaluega o Faamasinoga ma le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e taitaia polokalame mo le lelei ma le saogalemu o le tatou atunuu. O le tala faaiu i se lipoti lata mai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina mai le 7 aso, le aso 15 i le aso 22 o Me, na faamaonia mai ai e toatasi se tama e 64 tausaga le matua na maliu ai ae 792 gasegase fou ua maua i le Koviti-19. Na taua e le Matagaluega o lea tama ua maliu e i ai ni ona aafiaga tumau ma ua maea uma o ona tui e lua ma ua faapea ai foi ma lona tui o le booster. Talu mai la ia le aso 17 o Mati 2022, ua oo atu i le 12,757 gasegase ua aafia i le faamai mai le lautele o le atunuu. O lo o mataituina pea e foi e le Ofisa o le Soifua Maloloina le vaega lea mai pepe e oo atu i le 4 tausaga le matua, lea e fai lava sina maualuga o i latou o lo o aafia, po o le 93%, 9.3% ua aafia, po o se aofaiga e 1,189. O le toatele o lo o aafia i totonu o le lio o le matutua lea, na lipotia lea mai le falemai Motootua ma le falemai faaitumalo i Leulumoega. E oo mai i le aso e le i ai lava se isi o le vaega i le lio lea o le matutua ua maliu i le Koviti-19. O le tele lava o i latou ua aafia o i latou ia e alaala i Upolu nei, po o se fuainumera e 10,792, ae o Savaii e 1,949. E lua nisi tagata na malaga mai fafo ua faanofoesea foi ona ua faamaonia le aafia i le Koviti-19. O nai a tatou tala la mo lenei taeao, faafetai ia le faafogafoga mai. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataata noa tiesa, sai foi ma tatou tala fou i lenei taeao. Tou ia ina ia agalelei le Atua, faamanuia tele i lau Afioga i le ataata noa tiesa, maua pea lou soifua maloloina, maua le malosi, ia maua foi le poto ma le malamalama mai le Atua, ia aua lava le tautuaina o le tatou Malo faapelepele o Samoa e ala i tala fou, le gata i Samoa, ia a o Samoa uma, o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Tai tele mo le galuega fai foi o lenei vaiaso, e le lagona atanoa, ia tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le Aso Sa, ia pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi atanoa, ia avatu ia le avanoa e te faatofa mai ai i le mamalu o le atunuu, ia ona ma faauma foi lea ma Toleafoa o le tatou polokalame pei ona masani ai. E lelei, faafetai lava Aunuu, ia avatu foi lenei avanoa e momoli atu ai foi le faafetai ma le faamalo i lua afioga, ia aua foi le tatou polokalame i lenei taeao, aemaise foi le tapuaiga a tatou matua matutua, ia ma le loaloa o le tatou atunuu, fea lava se vaega o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai, aemaise foi totonu o Ausetalia ia ma Samoa nei, ia faamalo atu ia le onosai i lenei foi aso i le tatou polokalame. Pei ona saunoa Aunuu, ia o le a tatou toe feiloai foi i le afiafi o le Aso Sa i le faaiuga o le vaiaso nei, ia mo le tatou polokalame o le Mao Tau Viiga. Ae ma ia te au nei, ia mai Samoa lo tatou atunuu, ia ia manuia lava ia taualumaga o totoe ma agai atu i le faaiuga o le vaiaso, ia se i oo foi i le Aso Sa i le taimi tatou te toe fetapa'i ai, ia faapena ona alofagia e le Atua faaafao ona aao alofa i luga o le tatou atunuu atoa, ia maua ia le manuia, ia ae faafoi ai le viiga ma le faafetai ia te ia. Ia ae faafetai ia Aunuu ma Toleafoa, tatou toe feiloai i le Aso Sa o lo o muamua, ae faasoifua ia. Soifua ia Tanu. Ia Toleafoa, tele lava le avanoa e te faafetai atu ai foi i le tou autusitusi ona ua faaiuina lea o le tatou polokalame. Ia, momoli atu foi le faafetai tele i le tatou mafutaga lenei Fina i le taeao matagofie, ia, nisi o tatou afiafi, ia, le atu le avanoa, lea tou te talatalanoa lava outou, ia, faapena ona faafetufaai outou finagalo, ia, o lo o la faamauina i luga ia tatou saunoaga ma tatou timaiga, faamaualuga e o aso mai aso, ia, matamata laia le tatou fina le alo ma fanau mo le lumanai o Samoa, ia mai faitau outou komeni pe tulaga na, ia, e aveese uma komeni fina le e le talafeagai mo le tatou mafutaga, leaga na prepare lelei lenei mafutaga mo tatou, ia, e aua ne i omai e fua isi vale, aua e lea na fai mai le taitai lea le afioga ia Fiame, ia, e le valea uma vale, ia, latou la o vale, ia, e le manaomia i totonu o le tatou polokalame, faamauina ai fua se finagalo o se vale i totonu o le tatou polokalame. Ia, o le manatu o Sita Sione, leaga o le matavasega lea au sinasina, ia, o le au sinasina foi lea le lo oi foi lea i Lower Hutt i New Zealand, ia, fai mai, ia, malo lava le faasoa faatamalii, manuia tele lenei aso. Faatalofa atu foi Toleafoa ma Ainuu, ia, aemaise foi Mike, ia, malo lava le faamalosi, malo le tautua. Ia, faapena foi ia tatou vasega uma lava, ia, tautuana, ia, lava foi a outou le onosai, ia, a tautala Toleafoa, ia, lava pale ia tatou, ia, ia finale tatou onosai uma lava, ia, a o mea ia e tautala i Toleafoa, e tautala lava i mea e le faapea e tautala Toleafoa i ni mea le, e leai ni ona faamaoniaga, ioe. A ua loa ua mautinoa se mea ma ou talitonu lava e fina, e tatau ona fai. Ia, a se foi Toleafoa, ia, lava Toleafoa e ave e loka, ma falepuipui, ia, ae aua le afaina fua le tatou vasega. Pei o le tulaga lena e i ai le tatou Malo foi, nai sui o lo o faapena ona pole foi nai pe a tautala Toleafoa. Leai, e ala ona tautala Toleafoa faamolemole lava nuu aua te se tafauma. E ala ona tautala Toleafoa i le tulaga lenei, ona ou te talitonu, o le taavale o tupe a le Malo, ia ae lesitala i luga o le private. O lona uiga e tau mai ai, e lona uiga e ese le tagata, a o la e a o tupe o tupe a le Malo. Ia a faapea la e sese Toleafoa, ia faaali mai ni lisiti o tou tupe, ia ona uma ai lea o lea mataupu i lenei taeao. Ia o tulaga na e i ai, o le aotelega o le tatou mataupu mo le Aso Sa lea o le a sau nei, ia se i maua foi, se i talatalanoa foi ia tatou hero ia Lealailepule po o le a le tulaga o le Tulafono la e i ai. Ia a faapea o le a saofaga mai, ia a faapea foi o le i ai, o le i ai foi se isi o le a faapena ona tatou talatalanoa i le Aso Sa e faataunuu foi le polokalame e pei ona masani ai foi outou. Ia o le tulaga lena i nuu, manuia lava lenei aso i tatou, aemaise lava ia le Afioga ia Manusina Ben Joseph mai o i mai o i Polani faatasi ai foi ma le latou vaega o le Hamo, ia momoli atu alofaaga a Ainuu ma Toleafoa, ia ma le Maota o Viiga i luga o le Facebook ma le YouTube, ia manuia a tou faiva, tapuai atu pea le a tatou le aufaitatalo, ia tatou talosia pea ia le tatou Malo i Samoa. Alofagia e le Atua, ia vave aumai se tali, ia maua le filemu, ia alu ai lea o le tatou Malo. Afai o le tali lea e ave i le Faamasinoga, ia tatou onosai ma faatalitali. Faafetai lava. Malo faafetai Toleafoa. Ia, luga o le api o foliga, faafetai tele lava le tusitusi mai. Tai foi i le tou fefaasoaai faatamalii, ia, viia le Atua, ia, uma foi lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le tatou pokalame i le Aso Sa, pe a, le Aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai ia lo outou soifua ma so matou ola. Ia, ae mo le mamalu o le atunuu, faiva ma tiute o lo o feagai ai i lenei aso, ia manuia lava le feagai ai ma le galuega, puipui pea i le aao agalelei o le Atua. Tapuaiga a tama ma tina i laoa ma maota, ia maua pea le fiafia, manatua outou fualaau, aemaise foi e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, maua lava le fiafia, maua foi se faasiligamalosi mo outou mai le Atua. Aemaise foi nai fanau i aoga, ia agalelei le Atua ma puipui outou mai matapoto o le alii o le lalolagi. Manuia lava ia toega o lenei aso, ia ae faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.